ʻaho, ko e Sea, Faifekau Tāufamanu, ko e Faifekau ʻo e ongo Potungāue Vahefonua Haʻapai. Fokotuʻutuʻu ʻa e laka mo e float. Malaʻe Mamaloa, ngaahi brigades, floats, ngaahi kau ifi, toʻutupu, mo ʻenau ngaahi lēsoni hake ʻa e lotu, ngaahi ako. Ko e brigades kātoa, Fale Misa Lole, Niutōua, Haʻafa, Haveluliku mo Fātumu. Fale Pita Vi, Longolongo, Lomaiviti mo Matāmalikufisi. Fale Misa Tana, Sopu, ʻIsileli, Tongataʻapa mo Puke. Fale Misa Kolosi, tataki ʻe Haʻateihi Hotomololo mo Pea. Fale Misa Hasione, Vaotuʻu, Peki Matahau. Ko e kau Lamasa, fakahoko ia ʻe Lavenga Tonga. Ka lava pē ko ia kuo hoko atu ki heʻetau himi, Lau e Lau Siva Moala, fakafofonga toʻutupu ʻo Vavaʻu. Hoko atu ki heʻetau lotu, Faifekau Tāufamanu, ko e Sea ia ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Muimui mai ʻa e lotu ʻa e ʻEiki, ko e kau hiva ʻa e toʻutupu vahefonua Tongatapu. Lea talitali ai pē Sea ʻo e ʻaho, pea ka lava pē ko ia, ko e fakaʻaliʻali ʻo e ngaahi talēniti ʻa e toʻutupu, pea foki mai mo e laka. Pita Vi, Tofoa, Papitaiso, pehē foki ki Kolouaua mo Koheleti. Misa Kolosi, ko Haʻateiho. Misa Tōmasi, Kalaʻau mo Silamea Haʻavakatolo. Misa Kolosi, ko Huatolitoli. Misa Kākile, tataki ʻe Fasi, Fanga, Mataika, Halafoʻou. Misa Kolosi, Folaha, Folahaua, Nukuetulu mo Longoteme. Kau Lamasa, tataki ʻe Talafoʻou, Navutoka, Manuka, Nukuleka. Misa Tōmasi, ko Foʻui, Vahefonua ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu, Nuʻusila, ʻAmelika, pehē foki ki he Vahefonua Tongatapu. Fakamāʻopoʻopo. Fakahoko ia ʻe ʻOfa Liuaki, fakafofonga toʻutupu Haʻapai, ʻi he himi tuku, pea mo e lotu, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Tāufamanu ko e Sea ia. Pea ko e lava ia ʻa e polokalama ki he hoʻatā ni. Hangē ko ia ko e ngaahi polokalama kuo tau fanongoa, mahino ko ʻetau laka, ko e laka ʻoku fou ia. Moutolu ko ē ʻoku mou fanongo mai heʻetau letiō 87.5 FM. Ko e laka ʻoku fou fakahahake mei Mamaloa ʻi he hala Laifone. Mei Mamaloa ki he hala Taufaʻāhau, ʻa femataʻu ai ʻi he hala Vahaʻakolo, fakamolemole. Hala Vahaʻakolo, ʻa fehema ai ʻi he hala Laifone, ʻa fehema ʻi he hala Taufaʻāhau. Hangatonu ai ʻo maʻu ʻa e hala Vuna, fetaulakiʻanga mo e hala Taufaʻāhau ʻi he uafu ko Vuna mo e tuʻunga fuka. ʻA fehema ai Pangailahi, fou mai ʻi Palasi Fakatuʻi ʻi Nukuʻalofa, toki foki mai he hala Vahaʻakolo ki he kelekele ko Mamaloa. Ko e pē fakatauange, ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻe nofo atu pē ia ʻi he hoko ʻa e 12, ʻi he laka, pehē foki ki he fakafuofua ko e 4:30, kimuʻa ia ʻi he houa ʻilo ʻo e ʻaho ni. Pea ka lava ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia kehekehe ʻo aʻu ki he efiafi na, ka ko e polotu māvae ʻo e konifelenisi ko hono 102. Ka lava pē e polotu māvae, hoko atu ai pē ki hono ui ʻo e fehikitaki e kau ngāue ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga. Ka lava pē ui e fehikitaki, pea ko e tutuku ia mo hono silaʻi ʻo e miniti ʻo e konifelenisi kakato ko hono 102, Vahefonua ʻi Tongatapu. Tau fononga ai pē mo ia ʻi he faʻahitaʻu fakakonifelenisi ka hoko mai. Pehē ʻa e fiefia, ko ʻetau ngaahi fakamafola, ke fakamālōʻia, fakamālōʻia ʻe nautolu kuo nau fiemālie ke nau kau mai ʻi hono fakapaʻanga ʻo e ngaahi fakamafola ko eni. Fiefia lahi pē ke fakamālōʻia e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Ngāue Ako Fakakalisitiane, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, pea pehē foki ki he siasi hono kātoa, ʻa e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e toenga kau maʻu tuʻunga konifelenisi. Ko e taʻu fakahisitōlia eni, pea ʻoku fakakoloa ʻi hono tānaki e ngaahi ngāue fakahisitōlia kuo fakahoko. Mau ʻamanaki pē ʻoku ʻata lelei, pea maʻu lelei mo e ngaahi polokalama hono kātoa, pea tau ʻinasi ai ʻa kimoutolu he ʻotu Tonga ni, pea mo e ʻotu muli na hono kātoa foki. Teʻeki ke meʻa mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakafuofua, ʻe ʻi ai pē ʻa e taimi te tau toki kamata ai fakafuofua kimuʻa pē ʻi he hoko totonu ʻa e 12 ʻi he hoʻatā ni. Kae kehe, ko e fakamafola fangatonu ia ʻo e hoʻatā ni. Fakamālō ia foki ʻa kinautolu ʻoku nau fakatokoni mai ki he fakapaʻanga ʻetau ngaahi fakamafola. Fiefia pē ke kei fakaongo atu ʻa kinautolu ʻoku nau muimui ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē ʻi he fakamafola. Tatau pē he Letiō 87.5 FM, pehē foki ki heʻetau ngaahi live streaming ʻi he peesi Facebook, pehē ki he YouTube. Pea ko kitautolu kotoa ʻoku tau ʻinasi ai he ʻotu Tonga ni, tau kau fakataha ai mo kimoutolu hono kātoa. Kae kehe, ko e natula ia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, fakaongo atu. ʻE Viliami Lo Falevai, ko e fakataukei ia ʻo e pongipongi ni. ʻO tau fononga ai ʻi he roundabout ko ena ʻi Kuini Sālote, pea tau hema ai Hala Hihifo. ʻEtau hema ko ē ʻi Hala Hihifo, ʻo aʻu ki he Hala Tāufaʻāhau, pea te tau toe hema ai ʻi Hala Tāufaʻāhau ʻo fou mai ki kolo, loto kolo. ʻEtau fononga ko ia, ko ʻene aʻu ko ē ʻa e laka, ko e ngaahi meʻalele ʻoku kole atu, ʻikai ke mou kau kimoutolu ʻi he fononga ʻi loto pala. Ke mou afe mai kimoutolu ʻi Hala Sālote, ʻo tali ai ʻi he Hala Vahakolo, fetaulakiʻanga pea mo Hala Vahakolo. Ko e kau fononga lalo, te nau fononga kinautolu ʻo afe ko e matapā ko eni ki he tuʻunga fuka ʻi loto ʻi Pangai. ʻO nau hū kinautolu ki loto palasi, ʻo tau ki he Hala Vahakolo, pea te nau fononga mai ai ke fononga fakataha mai mo e ngaahi meʻalele ʻe aʻu mai ʻi he malaʻe Maamaloa. Ko e mape ia ʻo ʻetau fononga, ko ia, ko e mape ʻetau fononga ko ē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ʻoatu he taimi ni, ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe toki fakakakato atu. 7.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. ʻAho lelei eni ki he laka. ʻAho lelei eni ki he laka. ʻAho fofonga lelei hifo e laʻā. Ko ia te ne tokoni mai ki he fononga ʻe fai. Heni kau ifi ʻa e Kolisi Tailulu. Heni kau ifi ʻa e Kolisi Tailulu. Kaeʻumaʻā ʻa e kau ifi ʻa e Ako Māʻolunga ko Tonga, ʻo Tonga. Mau kau fakataha mai mo kitautolu ʻi he laka ko eni. Ko ia ʻoku mau talitali fiefia atu mo e ʻofa lahi ki he kau ifi ʻa e Kolisi Tailulu, kaeʻumaʻā ʻa e kau ifi ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Mālō. kata mo e meʻa ki ʻolunga, ʻo tau talitali e Kau Pilinisi. Hoʻatā ni mei he malaʻe Maamaloa. Tūʻuta mai e fakaafe fakalāngilangi ʻo e pongipongi ni. Tafahau Manumataongo. Meʻa mai ki he fakalāngilangi ʻo e laka ʻe fakahoko ʻi he hoʻatā ni. Fakafeʻao mai Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, pehē foki ki he Faifekau ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Faifekau Simote Mesuilamevea. Ko e fakataukei ʻo e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni, ko Viliami Lō Falevai. Pea ʻi ha ngaahi mōmeniti pē mei heni, ʻe fakahoko atu ʻa e laka. Hangē ko ia kuo fakaongo atu he fakataukei, ʻoku ʻi ai e kau ifi fakatahataha heni. Vakai atu ki he Tonga High School, Tailulu, ko e ifi mei he Taufaʻāhau Pilolevu, Mailefihi, pea mo e Kolisi ko Kuini Sālote nai, ʻikai foki fakalava ʻo fakamakehekeheʻi e ngaahi teunga, e ngaahi ako ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, koeʻuhi ko e ngaahi teuteu ʻoku nau ngāueʻaki, fōtunga pea lanu tatau pē foki. ʻOku lave ʻanenai, ko e ʻaho lelei eni ki heʻemau laka fakamoʻoni maʻa Sīsū Kalaisi. Fofonga lelei hifo ʻa e laʻā ʻi he pongipongi ni. Fai muʻa ʻetau lotu ka tau kiʻi kamata ʻetau laka maʻa Senituli Ua. Tau hiva pē he veesi fakaʻosi ko eni 606. Tau hua atu pē. ʻEiki, te u hiva pē ʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻofa ʻo fakaʻeiki, ʻEiki, ʻi he taimi, ʻi he taimi, mo e taimi. ʻOtua, ko e fakafetaʻi ʻoku toka homau loto. Fakafetaʻi ko e nāunau ʻo e ʻatu homau kotoa ki he ʻAfiona. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai maʻa kimautolu, faʻahinga angahala. Ka kuo lavengamonū ai e angahala, ke talaloto atu ʻaki e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pongipongi fakakoloa, ka ko e pongipongi fakaʻosi ia ʻa e kātoanga fakafetaʻi ʻo e Senituli Ua ʻo e Lotu mo e Konifelenisi hono 102 ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakafetaʻi atu. Kuo tau e langi ʻemau fakafetaʻi. He ʻoku tuhotuha lelei ʻemau fononga ʻoku fai mo ʻemau tala ʻOtua, pea mo e ʻatu homau kotoa, ʻa e kotoa ʻa e faʻahinga ko kimautolu ko e faʻahinga angahala. Mau ʻi he ua lolo ʻi he malaʻe ʻo Maamaloa, ʻoku meʻa heni e tamasiʻi Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Meʻa heni houʻeiki. Meʻa heni Palesiteni pea mo e Sekelitali. Pehē ki he Faifekau Sea, Talēkita pea mo e siʻi kau faifekau, pea pehē ki he konifelenisi kakato. ʻI heni ai e kau faifekau, pea pehē ki he kau taki toʻutupu. Pea pehē ngaahi toʻutupu kotoa pē vahefonua Tonga, pea pehē ki he ʻotu muli. Mau kau fakataha ʻi he laka ʻo e Senituli Ua ʻo e Lotu. Pea ko ʻemau lotu ʻOtua Māfimafi, tauange ke ʻaloʻofa mai ʻa langi, tataki e hala fononga ʻoku mau fonongaʻia, vaʻa hala te mau fou ai. Ifi te ne tataki kimautolu, pea pehē ki he hala fononga te mau fou. Mau fakaʻamu pē ʻOtua Māfimafi, ʻo hoko fakatamaki. Kae tuku ke mau laka maʻa Sīsū, kuo mau aʻusia e Senituli Ua ʻo e Lotu ʻi Tonga. Fakalōmālie pea lā mākona e hala fononga ʻo e ʻaho ni. Kae tuku pē ʻOtua Māfimafi ke mau fononga pea mo e ʻEiki. Hiva pea pehē ki he ifi te mau fai. Tauange ke ʻoatu pē ia homau kotoa, sino, ʻatamai, kae tēpū homau laumālie ke fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona ʻOtua Māfimafi. Taki ʻa e hala fononga ʻo e ʻaho ni. Ke muʻa ʻe ʻAfiona ʻo tofa homau hala, ka mau mui fononga atu, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Fakatapu atu Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo. Pea fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, sekelitali lahi, kae ʻumaʻā e talēkita, pea mo e konifelenisi kakato. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni, ke u hūfanga he talamalu e lotu mo e fonua. Kae ʻatā ke fakahoko atu, tamasiʻi Tāufaʻāhau Manumataongo, ʻa e fiefia mo e mavava ʻa e toʻutupu kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Fakataha ia mo e konifelenisi kakato hono 102. Mau fiefia ke talitali lelei ʻa e feituʻu na ʻi hoʻo afeitaulalo, ka ke meʻa mai ke kau fakataha mo e konifelenisi hono 102, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Ko e mavava, ko e leʻo e mavava, he ko e vikiviki ʻoku fai, ko e vikiviki pē ʻi he ʻOtua Māfimafi. Mau fiefia ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e kotoa ʻo e siasi, fakataha pea mo e tangataʻeiki talēkita, Potungāue Ako Fakakalisitiane, Faifekau Simote Mesuilame Vea, kae ʻumaʻā e kotoa ʻo e ngaahi kulupu toʻutupu kotoa pē ʻo e siasi pea mo e fonua, ke talitali ʻa e feituʻu na. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke taumalingi mai ʻa ʻene kelesi pea maʻa e feituʻu na, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga, ke kei monimoni monotonu ai pē ʻa e pule ʻa Tupou, pea ke kei Tonga ai pē ʻa Tonga, ʻio, Tonga fonua monūʻia, ko e ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Pehē ʻemau fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku fakaʻamu pē ke fakahaaʻi ʻa ʻemau fiefia mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Kole atu ki he konifelenisi, tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki, talitali lelei e Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo. Pehē pē ʻa e fiefia, fakahoko atu e kiʻi motuʻa tuʻa ni, pea mo e fiefia e konifelenisi, leveleva e fakahohaʻa. Kole pē faingamālie ko eni, koeʻuhi ko ʻetau fononga ko ia e polokalama e pongipongi ni, fakaafeʻi heni ʻa e fānau toʻutupu, ke nau fakahoko mai ha kiʻi ʻaitemi ʻe taha maʻa kitautolu, lolotonga ko ia, tau teuteu leva ki he laka ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko ia ʻoku fai e kole atu heni ki he fānau ko ia pea mei ʻapi ko Huʻatolitoli, nau fakahoko mai kiʻi action song ʻe taha maʻa kitautolu ʻi he faingamālie ko eni. Pea ka hili ko ia, toki hoko atu leva ʻa e fakataukei ʻo e ʻaho, pea mo e hokohoko ʻo ʻetau polokalama. ʻOfa atu. Fakamafola ʻo e ngāueʻanga pongipongi ni. Kamata atu ia mei Malaʻe Maamaloa. Taki mai ki loto, fānau ko ia mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. ʻOku ʻiloa ko e kau ʻāngelo. Nau Teunga Lanipulū, Sote Lanipulū, Hekesi ʻUliʻuli, Kahoa Hinehina Lanipulū mo Tupenu ʻUli, Taʻovala Loke. Mahino pē ko e lanu eni ʻo e kau ʻāngelo, nau Teunga Lanipulū. Nau laka mai ki loto, ko e fakahoko e kiʻi items ko eni, kae teuteu ai pē toenga e kau ngaahi kulupu toʻutupu, ke nau fakahoko ʻa e laka. Fānau mei Huʻatolitoli. Kole pē ke u fakatapu. Tama Pilinisi. Kau maʻa, haʻa tuʻunga kotoa pē ʻo fakatapua ʻi he haʻofanga ʻEiki ni. Ko e kiʻi action song ʻamanaki ke mau fakahoko ko ʻemau lele mai mo ia. ʻOku ʻikai ko haʻamau fai fakapolokalama pē. ʻOku ʻikai ko haʻamau fua fakafatongia. Ka ko e talaloto moʻui ʻo ha moʻui kuo liuangaʻi mei he ʻapi ko Liuanga he lotu. Tamaioʻeiki ʻoku ʻamanaki ke ne fakafofongaʻi atu, ko e Sētuata ʻa e Fānau Hopoate. Hala fononga naʻe fononga mai mo ia, naʻe hā pē he talaloto naʻa mou toki meʻa ki ai he ngaahi uike kuo maliu atu. Tautea ʻo ha moʻui, ko ha life sentence. Ko e ngāue pōpula ʻi he mate, hūfanga he fakatapu. Māhina kuo ʻosi, liuanga e moʻui e tokotaha ko eni. Naʻe ʻikai ngata pē ʻi heʻene tulitulifua ki he māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ko ʻene hoko ko e tokotaha ko e talaki ongoongolelei. Ko ʻene hoko ko e tokotaha failotu. Ko ʻene hoko ko e sētuata. Pea ʻi he māhina kuo ʻosi naʻe fakafetaulaki ki ai ʻa e ʻEiki, kuo toʻo e ngāue pōpula ki he mate, kae teu ʻene fakaʻatā ia ki tuʻa. Pea ko e pole pē mo e kiʻi fatongia ʻo e lēsoni kuo mau ʻamanaki mau fakatātaaʻi atu, ko e taha pē ia ʻene talaloto moʻui, ko ha moʻui kuo tukulolo kakato. Tofa. Taha eni e talanoa mālie ʻoku tau fanongoa. Ko ha moʻui naʻe meʻangāueʻaki ʻe Sētane, kuo meʻangāueʻaki ʻe Sīsū. ʻAho fakakoloa, ʻaho ʻoku mahuʻinga. Fakahoko atu e action song ko eni, ʻa ia ko e fakataukei, ko e talaloto moʻoni. ʻA e tokotaha ni mei he pilīsone ʻo Huʻatolitoli. Koeʻuhi ko e ngāue mavahe ʻa e ʻEiki ki heʻene moʻui. mai. Mālie. Mālō atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā e kau tangata mei he ʻapi ko Tolitoli, ʻi he fatongia ʻo e pongipongi ni. Holo pē hoʻo meʻa, tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Ka te fakakakato atu pē kimuʻa hotau fatongia. Ka ko e taimi eni ke tau fokotuʻutuʻu ai ʻetau laka, kole atu pē ke tau ngāue leva ki hotau ngaahi tuʻuʻanga, kātaki pē ʻoku meʻa heni e tama Pilinisi, meʻa heni ʻa e konifelenisi kakato, ʻo nimanimasi pē hotau fatongia ka tau kamata. Ko e 12, ko e taimi ia ʻoku ʻi heni ai e kau polisi, ke nau tataki ʻa e laka ʻoku tau fai. Ko ia ko e kole atu pē muʻa ki he faifekau, ʻo Valeni Manofitoa, kae ʻumaʻā Mōsese Havea, kātaki ʻo tokangaʻi ange muʻa ʻetau fokotuʻutuʻu, ke maau, ka vave pē ʻetau fokotuʻutuʻu ka kamata ʻetau laka. Ko e hoko e 12, ʻi heni e kau polisi, ke taki ʻetau laka. Kātaki ko ʻetau anga eni ʻetau fokotuʻutuʻu, ʻe toe fakalau atu pē ke mahinoʻi e anga ʻetau tuʻu. Ko e taki ʻo e laka, ʻe taki ia he ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, pea hoko ai e ngaahi brigade. Kapau ʻi heni e ngaahi brigade, kātaki ʻo mou meʻa hake ke fakaofi ki he ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea ka hili ʻa e brigade, ʻe hoko leva ki he ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ka hili ʻa e ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻe hoko atu e ngaahi ako. Kapau ʻoku nau ʻi heni e ngaahi ako, ʻe tau ke kau fakataha mo kitautolu he laka. ʻE hili e ngaahi ako, ʻe hoko leva ki he ifi ʻa Mailefihi. ʻE hili e ifi ʻa Mailefihi, ʻa ia ko e ifi ko ē ʻa Mailefihi ko e ifi fakatahataha ia, pea mo e ako māʻolunga Vavaʻu, kae ʻumaʻā e Kolisi Tailulu. ʻE hoko leva ki he toʻutupu e ngaahi vahefonua. Ka hili e toʻutupu, ʻe hoko ki he ifi ʻa Tāufaʻāhau. Hoko leva ki he toʻutupu fakakolo, ʻa eni ʻoku tau fakafale ai. ʻIkai ngata ai, ʻe fakaʻosi ko e ifi ʻa Hofangahau. Sai, ko e anga leva eni ʻetau fononga. ʻOku ʻi ai e kiʻi liliu siʻi ʻi he anga ʻetau fononga. Ko e taimi pē ko ē te tau hopo ai ki he hala vahaʻakolo, te tau hema leva he hala vahaʻakolo. Te tau mataʻu he hala vahaʻakolo, kātaki. Te tau mataʻu leva he hala vahaʻakolo, ko ia ʻe kaniseli ʻetau ō ki he hala Hihifo, te tau afe pē ʻi he hala ko eni, he ʻapi faifekau pule, mahalo pea mo Malaʻekula. Hala Laifone ia. Te tau hema leva he hala Laifone, ki he hala Tāufaʻāhau. Ka te tau aʻu ki he hala Tāufaʻāhau, te tau hema leva he hala Tāufaʻāhau ʻo fononga ai ki loto kolo. Ke tau aʻu ko ē ki he hala Sālote, ʻe afe leva ai e ngaahi meʻalele. Afe e ngaahi meʻalele, ʻo nau fononga mai ke aʻu mai ki he hala vahaʻakolo, ʻo tali ai, kae fononga e kau fononga lalo, ʻo aʻu ki he matapā ko ia ki he tuʻunga fuka ʻi Pangai, ka te nau hema leva ai ʻo fononga ʻi loto palasi. Ka te nau aʻu mai ki loto palasi ʻo hū he matapā fakahihifo, ʻo aʻu ki he hala vahaʻakolo, ka te nau hema mai ai, tali atu e ngaahi meʻalele ke nau toe fononga fakataha mai he hala vahaʻakolo, ʻo aʻu mai ki he malaʻe Maamaloa. Ko ia, ko e anga ia ʻetau fononga, mo e ngaahi feituʻu te tau fononga ai. Kole atu pē muʻa ke mou Kole atu ki he ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, kātaki muʻa ka mou ʻunu mai pē ki loto malaʻe ni. Ko e ngofua e meʻa atu e tama pilinisi ke tataki ʻetau laka. Ke tau ngāueʻaki e matapā puke ni loto ni, ʻa eni ʻoku ou hanga ki ai. Ko e matapā ia te tau fononga ai, ʻo hū ai ki he hala vahaʻakolo. Tau hū ki hala Vahakolo ʻo Mataʻu, te tau hema leva he hala Laifone. ʻO aʻu ki hala Taufaʻāhau, te tau toe hema pē mei ai, ʻo fononga ai, mahalo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi float meʻalele ia. Te tau fononga ai ki he matapā ko ē ki he tuʻunga fuka ʻi Pangai, ka te tau hū atu ai ki Palasi, ki he matapā fakahahake, ʻo aʻu ki he matapā fakahihifo ki he hala Vahakolo, ka te tau hema mai ai. Kole atu ki he ʻEiki ko Tupou mo Kataki, ʻo ʻunu mai ki loto malaʻe ni. Ngaahi kautaha brigade, moutolu, te mou fononga ʻi he tuʻa ʻEiki ko Tupou. Kau ifi, Kataki ʻoku kiʻi holomui mai pē. Mālō. ʻI he ngaahi momeniti mei heni kuo maau mālie mai e meʻalele fononga, ka ko e taki ia ʻo e fononga ko e laka ko eni ʻa e toʻutupu. Ko e meʻalele ʻa e kau polisi. Pea pehē foki e ifi te ne tataki ko e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e kau ifi ko eni, ko e kalasi tolu eni ʻa e ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau vahevahe mai, nau tuku mai. Pea ko e longaʻi fānau ko eni, mohu talēniti. Meʻa atu ʻa e fakaafe fakalāngilangi. Tāufaʻāhau, Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. ʻI he tuʻa ko ē brigade, ko e kau ifi ʻa e Kolisi Kuini Sālote, naʻe hoko mai ki he ngaahi ako, hoko mai ki he ifi ʻa Mailefihi, pea mo Ako Māʻolunga Vavaʻu, pea mo Kolisi Tailulu. Naʻe hoko ai ki he ngaahi toʻutupu fakavahefonua. Hoko ai ki he ifi ʻa Tāufaʻāhau. Kātaki e ngaahi brigade, ʻoku fakatoʻotoʻo hake pē ki he brigade ko eni ʻi malaʻe. Kātaki e ngaahi brigade ko eni kei mui. ʻOku kātaki muʻa ʻo fakatoʻotoʻo hake moutolu ʻi he tuʻa ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻIo. Kau fakaafeʻi atu kau faifekau, lolotonga ni, ngaahi mātuʻa, kau taki toʻutupu, ki he laka ʻoku tau teuteu ki ai. Kamataʻanga ʻo e laka, laka fakamoʻoni maʻa Sīsū Kalaisi, fakamanatu ʻaki ʻo e taʻu 200 ʻo e lotu ka ko e senituli hono ua ʻo e hake ʻa e lotu faka-Kalisitiane ki he fonua. Mavahe atu ʻa e laka mei he malaʻe Māmaloa. Kamata. ʻO meʻa atu e Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Tukuʻaho. Taki atu e laka ʻoku fai. Muimui atu ai e tangataʻeiki Sekelitali Lahi ʻa e Siasi, maʻa talēkita, maʻa e kau faifekau sea, kau faifekau pule, mo e kau faifekau. Hokohoko atu ai pē ʻa e laka, mavahe atu ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e kau ifi ia. Muimui atu ai houʻeiki faifekau, ko e houʻeiki konifelenisi kakato. vaha ʻo e ngaahi section. ʻI tuʻa e Kolisi ko Tupou ʻoku ʻi ai e kau kautaha Pukeiti. Tuʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi ai e kautaha Pukeiti. Toki pē mei ai, pea mo e ivi fakatātā ʻa e Vāhenga Vavaʻu, Kolisi Tainulu, ʻomai e Ako Māʻolunga ʻo Vavaʻu, ʻomai e Kolisi ko Mailefiki, Kolisi Tapu. Kei, tako, toʻotoʻo hake. Mei he malaʻe Maamaloa. Taki e meʻalele ʻa e Potungāue Polisi Tonga, muimui mai atu ai ʻa e ifi ko ia ʻa e Kolisi ko Tupou. Muimui atu ai houʻeiki faifekau, ka ko e houʻeiki faifekau pāloti, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga konifelenisi, hono 102. Ko e koloa ʻo e laka pongipongi ni, ko e kau mai ʻa e ambulance. Nau kau fakataha ʻi he laka he pongipongi ni. Muimui atu ai e kau brigade. ʻO pehē foki ki he ngaahi kulupu toʻutupu. Hokohoko atu ai pē ʻenau fononga. Niutōua, Afā, Haveluliku mo Fātumu. Pehē foki Longolongo, Lomaiviti, Matāliku Fisi, Sopu, ʻIsileli mo Tonga Taeapa. Pehē foki e toʻutupu ʻa Puke. Hoko atu pē kau ifi ko eni, kau tāmeʻa ko ia ʻa Tailulu. Fakamāfana. Nautolu ko ia ʻoku kau mai he hoʻatā ni ki he laka ʻo e senituli hono ua ʻo e lotu. Ka ʻi ai e fiefia lahi ko ia ko ʻetau vakai atu, ko e kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Kae ʻumaʻā kinautolu e kau houʻeiki faifekau, tau kau fakataha ʻi he laka maʻa Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi laka ko eni ʻoku faʻa fakahoko pē ʻi he ngaahi taʻu kotoa, ʻi he ngaahi taimi fakamoʻoni ki he tuʻu fonua ʻi langi. Fakafofonga he laka e toʻutupu ʻi he taʻu kotoa. Ka ko e taʻu ni ʻoku makehe, ko e laka eni fakamanatu ʻo e senituli ua ʻo e lotu. Senituli ua ʻo e lotu. Tau ʻinasi fakataha mo kinautolu ʻoku nau ʻi heni. Ongona atu. Kau ifi fakatahataha ʻi heni. ʻAmelika, nautolu eni ʻoku hoko atu he kau ifi ʻoku fio ko eni ʻe Mailefi, Tailulu kae ʻumaʻā Ako Māʻolunga Vavaʻu. Ongona atu mei he malaʻe Maamaloa. Mavahe atu eni ʻa e kau ifi fakatahataha Kolisi Tailulu. Ko e Kolisi Mailefihi konga mei Vavaʻu Lahi. Pea muimui atu ai ʻa e toʻutupu mei he ʻIkale ʻo ʻAmelika. Toʻo pē ʻenau fuka. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻe kei maʻu ʻa e tui mo e falala ki he ngaahi polokalama, kae ʻumaʻā ʻinasi ai ʻa e ʻo Tonga ni hono kātoa. Pea ʻoku muimui fononga atu ai ʻa e ngaahi toʻutupu. Mahino pē ko e ʻaho, ko e ʻaho ʻoku nau tokateu ki ai. Kau atu ai pea mo kinautolu ko eni ʻoku nau teunga taha. Ko e lanu mata vaivai ko ena ʻi muʻa, ko e funga fonua ia mei ʻEua. Funga fonua mei ʻEua. ʻEua mo Niua. Ko e hoko atu ko Tongatapu ia. Teunga lanu pulu ko eni. Hū atu ai mo Hōfangahau. ʻA ia ko e kau ifi eni mei Hōfangahau. Mālō, mālie, mālie. Kau ifi eni ʻa Haʻapai. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi kau ifi ia ko e foʻi fasi ʻoku ua pē ia. Pea kuo pau pē ke lea e nafa he ko e laka. Toki ifi pē ʻi he ofi ki loto kolo, mo e mavahe mai mei he palasi fakatuʻi. Malumalu lelei ia e ʻaho ni. Malumalu lelei ia e ʻaho ni. Naʻe ko e ʻoku mou vakai mai ki ai. Ko e kulupu toʻutupu fakamuimui eni. Ko e Vahefonua Tongatapu. Ko e Vahefonua Tongatapu. Ko ena ʻoku nau fakaaʻu atu. Aʻu mai ʻa e laka ia ki he Loumaile. Ko e Loumaile ʻi he hala Laifone, fehangahangai ia mo e fehangahangai ia mo e Malaʻekula. Fetaulakiʻanga e hala Tāufaʻāhau mo e hala Laifone ʻi loto Nukuʻalofa ni. Tafaʻaki fakatonga hahake ko e Pasilika ʻi Sangato ʻAtonio Patua. Fehangahangai ia mo e Malaʻekula. Hoko mai ki he Loumaile, hanga atu ia ki he Vikilani House, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻōfisi. ʻA ia ko ʻetau ʻōfisi ʻe 87.5 FM. Pea malava ke tau kau fakataha ai ʻi hono fakamafola atu heʻetau letiō, kau fakataha mo ʻetau live streaming ʻi he Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e laka. Tama Pilinisi. Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Fakafeʻao mai ki ai e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Pehē ki he Talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Mo e houʻeiki faifekau ʻo e Konifelenisi kakato. Hoko mai ki ai ʻa e Kolisi ko Tupou. Nau fakafeʻao mai ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Pehē foki muimui mai mo e siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau. Ko e fakamoʻoni ki he ʻaho, ko e ʻaho ʻoku fakahisitōlia ʻi he fonua, ko e taha ʻi ʻaho. Tau kau ai ʻa hono fakamanatua ʻa e hake ʻa e lotu, ka ko e maama ʻoku ola ʻi he fonua, pea tau ʻinasi ai hono kātoa. ʻAneefiafi na foki naʻe fakahoko ai e ngaahi pōlotu, mo kinautolu e ngaahi siasi fakakolo. Pea mo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu, pea aʻutaki atu ki he ngaahi faiʻanga lotu fakakolo mo Hahake, mei Hahake pē ki Vaheloto, loto Nukuʻalofa ni kae ʻumaʻā Vahe Hihifo. ʻA e fakamoʻoni ʻi he kei toka ʻa e lotu ko ia naʻe hake mai ʻi he ʻaho 28 ko ia ʻo Sune, taʻu 1826. Ko e ngaahi koloa fakahisitōlia kuo tānaki ʻe he fonua pea tau ʻinasi ai ʻo kitautolu hono kātoa. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua naʻe kei ʻomi ʻa e ivi, hangē ko ia kuo ongona he funga ʻo e fonua ʻa e talanoa mālie ko ia. Ko e ivi mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene hake ko ia he taʻu 200 naʻe kuo tau laka mai ai. ʻOku kei toka pē ʻa e ivi mo e mafai ko ia ʻi he fonua. Laka mai ʻa e laka fakamoʻoni ʻo e ʻaho ni. Feʻunga tonu mai eni ʻi loto Nukuʻalofa. mo e Pangikē ANZ. Pangikē ANZ. ʻA ia ʻoku tau fou fakatokelau ai ʻi he hala pule, ka ko e hala lahi ia ʻi loto Nukuʻalofa. ʻA e hala Tāufaʻāhau. Fononga fakatokelau, ʻa ia te tau fou ʻo ki he fetaulakiʻanga mo e hala Vuna. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻunga fuka. ʻI he hangē ko e fakamatala, ʻe afe ai ʻa e fononga ki he Palasi Fakatuʻi Nukuʻalofa. Kae kehe, ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻo kinautolu, koeʻuhi ʻoku nau teuteu kinautolu ʻi he ngaahi teunga. Pea ʻe ʻi ai e niʻihi te nau hangatonu mai kinautolu ki he hala Vahaʻakolo, ʻo toki fai mai ai ʻa e fononga. Ko e niʻihi ko eni ʻoku mau fakakaungātāmaki atu ʻi heʻetau ngaahi fakamafola. Ko e feinga pē ke muimui atu ʻa e ngāue ʻoku lolotonga fakahoko ʻe he funga fonua. Ko e ngāue fakahisitōlia, pea lava ke mamata mai moutolu ko ena ʻi tuʻapuleʻanga ki he fonua he lolotonga ni. Hangē ko e ʻoku hā atu heʻetau live streaming, ko e kau ifi ena ʻa e Kolisi ko Tupou, ko kinautolu ʻoku nau tataki mai ʻa e fononga. Muimui mai ʻi he meʻalele fononga fakafeʻao ʻa e Potungāue Polisi. Ko ia ko e malu mo e hao e moʻui ʻa e kau fononga. Lolotonga ni kuo fofonga lelei hifo ʻa e fofonga ʻa e laʻā. Pea kei toka lelei pē ʻa e matangi pea mei he angiangi māmālohi mai mei he tonga hahake. Meʻa mei ai ʻea mokomoko lelei ʻaupito, feʻunga mo e ʻaho, pea mo e fononga ʻoku fakahoko ʻe he ngaahi kulupu toʻutupu. Fakalaka mai ʻa e fononga he taimi ni ʻi he Auto Senf, ʻa ia ko e fetaulakiʻanga eni ʻo e hala Tāufaʻāhau, pehē foki ki he hala Pilinisi Uelingatoni Nui. Kei fakafeʻao mai pē ki he fakalangilangi ʻa e kau houʻeiki faifekau, taki mai he Sekelitali Lahi Konifelenisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, pehē foki ki he Talēkita Potungāue Ako Fakakalisitiane, Faifekau Simote Mesiu Lamevea. Mo e houʻeiki konifelenisi kakato, ko hono 102, niʻihi ai ʻiate kinautolu ko e kau fakafofonga, ko e kau sētuata. Pea pehē foki ʻia kinautolu kuo nau laka mai ke kaungā fakamoʻoni ʻi he taʻu fakahisitōlia ko eni. Mavahe atu ai e timi ʻa e toʻutupu ʻa e Kolisi ko Tupou. Laka mai e kau folau ko eni, ko e Sinakami, pea mo e kau folau mei Fisi. Pea pehē foki ki he toʻutupu ko eni ʻoku nau kau he fononga mai. Muimui mai ai pē ʻa e meʻalele ʻa e falemahaki. Fakamālōʻia ai pē ʻa e Potungāue Moʻui heʻenau kei fie tokoni mo kei poupou, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia pea mo e moʻui lelei ʻa e kakai ʻo e fonua. Kau ai pea mo e konifelenisi kakato kinautolu kuo nau hifo mo hake mai mei he ʻotu muli na, pea pehē foki he ʻotu tonga ni hono kātokātoa. Ko e brigade, fefine mo e tangata, fakafofonga mo fakafōtunga ʻa e moʻui fakadiscipline ʻi he founga ʻo e laka. Ko e taha foki e ngaahi fakaʻamu, ko e oʻi fakaʻulungaanga ʻi he laka ʻoku taha. Tatau pē ʻa e tokotaha kotoa kuo ʻosi teuteuʻi, pea kuo ʻinasi ai ʻa e fonua mo e lotu. Mou vakai mai pē ki he niʻihi ʻo kinautolu, ʻa e ngaahi toʻutupu, ʻoku nau fononga mai ke kaungā fakamoʻoni loto Nukuʻalofa he lolotonga ni. ʻOku kei toka pē ʻa e melino ʻi he funga ʻo e fonua. Lea ko ia ʻoku kei lanumata pē tuʻaniu ʻi Pangai, kei vilingia pē fuka ʻi loto palasi. ʻOku fakamahino ʻoku tau kei tauʻatāina pē ki he ngaahi koloa kotoa ʻoku ʻatautolu. Pea hangē ko ia kuo hiki heʻetau konisitūtone, ʻoku ke tauʻatāina koe ki hoʻo meʻa, pea kau ai pea mo e lotu. ʻAho ni ʻoku tau fakamoʻoni ki ai, ko e ongo louʻōlive ʻoku na ngāue fakataha, tataki mai he meʻalele ʻo e Potungāue Polisi, koeʻuhi ko e malu mo e hao ʻa e fonua. Ka ko e polokalama, ko e polokalama ia ʻa e konifelenisi ko hono 102 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻoku ʻikai ke kei lau fungavaka pē ʻa e ʻaho mo hono fuʻu koloa. He kuo taʻimālie ai ʻa e Tonga kotoa, pea tau kaungā fakamoʻoni, ko e lotu naʻe hake, kuo māmangia ai ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale. Pea ʻikai ngata ai, kuo teu ai e ngaahi fāmili, ʻe he tamai, kae ʻumaʻā e faʻē, ʻa e fānau ke kau mai he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻE ʻi ai e ʻaho te nau talanoa e ngaahi koloa fakahisitōlia ko eni kuo hoko mai ki he fonua. Mahino pē ʻa e ngaahi hisitōlia kuo hiki, pea ʻinasi ai ʻa e kāinga kotoa pē. Pea ko e ʻaho ni, ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ʻa e mahuʻinga ʻa hono talanoaʻi mo hono fakamatalaʻi ʻa e lotu ko ia naʻe hake mai pea mo e ongo misinale. Pe ko e hā e ngaahi hisitōlia kuo tau ongona ʻi he taʻu ʻe 200 tupu nai kuo tau fonongaʻia mai. Ko e hā ʻa e feituʻu pea mo hai naʻe tūʻuta mai. Ka ko e lotu ko ia, ko e lotu ko ia ʻoku tau fakamoʻoni mo tau kau fakataha hono fakamanatu he ʻaho ni. Ko e lotu ia naʻe kaveinga ʻaki he ngaahi pōlotu, fakafetaʻi ʻaneefiafi na. Ko e lotu naʻe haʻu mo Sīsū. Pea ʻikai ngata ai, ko e lotu ʻoku lelei. ʻI he hoʻatā ni ia, me tau fakamafola fakahangatonu mei hala Tāufaʻāhau ʻi loto Nukuʻalofa, falaka mai ai ʻa e kau laka, ʻunu mai ʻa ʻetau fānau ʻi he fiefia. Ko Tonga ni pē kei malava lelei ke taʻotaʻofi ai ʻa ʻetau ngaahi hala puleʻanga ʻi ha ngaahi fatongia kuo fakahoko ʻi he fonua. Kau ʻa e laka ʻi he kaungā fakamoʻoni, ko e ngaahi kaveinga kuo fokotuʻutuʻu ʻe he ngaahi kōmiti ʻo e konifelenisi, kau ki ai ʻa e konifelenisi ʻa e toʻutupu naʻa tau laka mai ai mei he uike kuo ne maliu atu na. Teuteu ke silaʻi pea tāpuni e miniti ʻo e konifelenisi ko hono 102 ʻi he vahefonua ʻi Tongatapu, ka ko e Fale Alea ʻo e lotu. Pea ʻe tōtōfā e puha e fuakava ki he taʻu foʻou na, te u fakahāʻele ia ki he vahefonua Vavaʻu. Hangē ko ia kuo tau ongona, ko e lotu naʻe hake ʻi he vahefonua ʻi Tongatapu ʻi he hisitōlia. Pea toki fakahāʻele holo ʻi he ngaahi motu ʻo ʻinasi ai e ngaahi motu, pea mo e kau houʻeiki lalahi ʻo e fonua, pea tali he tama ko Tāufaʻāhau ʻo ʻinasi ai ʻa Tonga ni hono kātoa. Tā neʻineʻi ke kei toka e lea he fonua ko e fangu kuo malingi mei Falelahi. Pea ʻoku kai ai ʻa e manu vaivai, ko e fāngota, ko e fai ʻe he lulutai. Tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni, pea mo e ngaahi talanoa melie, pea kau fakataha ai ʻa e loto fale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ngaahi loto fale ʻo e fungavaka ʻo e lotu kehekehe pē, ʻe ngaahi siasi kehekehe naʻa tau kaungā fakamoʻoni heni he ʻaho Sāpate, efiafi ʻo e ʻaho Sāpate ko hono 28 ia ʻo Sune ʻo e taʻu 2026. ʻIo, tau ʻinasi fakataha ai he pōlotu fakafetaʻi ko ia, ko e fakamoʻoni kuo moʻui ʻa Tonga ʻi he maama naʻe hake mai mo e ongo misinale. Ko e talanoa ko ia ki he ngaahi fakahakehake ʻo e lotu ʻi he taimi mo e kuonga ko ia, ʻoku tau manatu ki he ngaahi talanoa ko ia ʻi ho fuakava motuʻa, ki hono fakamoʻoniʻi ʻa e lotu naʻe haʻu mo Sīsū. Naʻe ʻi ai e talanoa ki hono fakahifo ʻo Pita V ki ʻōseni. Naʻe ʻi ai e talanoa ki he fakahakehake ko ia ʻa e ongo misinale mei Hihifo. Ka ko e kaungā fakamoʻoni ia ki he laka ko eni ʻoku tau fakahoko he ʻaho ni, ko e lotu ko ia ʻoku kei tauhi ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Kae kehe, mei he mangafā, fetaulakanga ʻo e hala Tāufaʻāhau mo e hala Laifone, fononga mai ai ʻa e kau laka ʻi he houa ni. Pea ʻenau laka mai, ʻoku kei tokoni pē ʻa e Potungāue Polisi ʻa Tonga ʻI he tokoni pē ʻa e Potungāue Polisi ʻa Tonga ki hono tokangaekina e malu mo e hao ʻa e fonongaʻanga. ʻOku nau taʻofi e ngaahi mangahala, kae malava ke fakahoko ʻa e fakakaukau mo e fakaʻamu ʻa e konifelenisi ʻi he ngaahi polokalama ko ia ʻa e toʻutupu kuo fokotuʻutuʻu ki he taʻu ni. Mei loto Nukuʻalofa, ʻoku ʻalomālie lelei pē ʻa e fonua hono kātokātoa. ʻAlomālie lelei, pea ʻamanaki eni ke tāpuni ʻo silaʻi ʻa e fakatahaʻanga ʻa e lotu, ka ko e Fale Alea ʻa e lotu mo e konifelenisi ko hono 102. ʻOku kei toka pē ʻa e melino pea ʻalomālie lelei. Ko ia pē ko ʻetau ngaahi polokalama hono kātoa ʻi he konifelenisi, kau ai tuai mo e fatongia ʻa e toʻutupu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia ke tau kei kau he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻene ʻaloʻofa ʻoku tau fakamoʻoni ki ai ʻoku lahi. Ka moʻoni pē tangata pēteliake mo e tangata fatu Saame. Ko Sihova mei ho toʻomataʻu, Sihova ē mei ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. Pea heʻikai taaʻi koe he laʻā ʻo e ʻaho, ko e māhina ʻi he pō. ʻOku pehē ʻa ʻene tauhi. Hangē ko ia kuo tau koloaʻia ai. Moutolu mou kau fakataha mai heʻetau live streaming ʻi heʻetau peesi Facebook, pea ki heʻetau YouTube, talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻotu Tonga ni. Moutolu pē mei ʻapi na, pehē foki ki he ʻotu muli na hono kātoa. Ko e kātoanga eni ʻa e fonua. Tau kau fakataha mo ʻemau feinga ke fakaongo atu ʻa e ngaahi polokalama mahuʻinga mo fakahisitōlia ko eni ke ʻinasi, pea ke tau ʻinasi kātoa ʻi he ngaahi loto fale, ʻi he ngaahi fatongia kehekehe. Kae kehe, ko ʻetau fakamafola fakahangatonu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM mei loto Nukuʻalofa. Fakafofonga atu ʻa e pule kae ʻumaʻā e kau ngāue. ʻE kei fakamālōʻia kinautolu kotoa pē. Tautautefito ki he tangataʻeiki faifekau ka ko e talēkita ʻi he Potungāue Ako Fakakalisitiane Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, mo ʻene kau ngāue, Sekelitali Lahi Konifelenisi pea mo e siasi hono kātoa. Ko mou kei loto lelei, pea foki kei fakaivia ʻa e ngāue ʻoku mau fakahoko ni. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa ʻene kei ʻomi ʻa e ivi pea mo e mālohi ke fua e ngaahi fatongia ko eni. Mau ʻamanaki pē ʻoku aʻutaki lelei atu ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, pea ki heʻetau ngaahi fakamafola he live streaming, ke tau ʻinasi ai. Hoko mai ʻa e fononga ia. Ke aʻu mai eni ʻa e konga mei he ngaahi toʻutupu, kau mai ki ai ʻa kinautolu ko ē mei he ngaahi akoʻanga, kuo nau lava mai ʻi he taʻu fakahisitōlia ko eni. ʻO laka mai eni he mangafā fetaulakiʻanga e Hala Sālote mo e Hala Pule ʻi loto Nukuʻalofa ko e Hala Taufaʻāhau. ʻOku ʻi ai pē e ngaahi ʻaho fakakoloa pehē ni ʻi he fonua. Kau ai e ʻaho huufi pea mo e tāpuni e Fale Alea ʻa Tonga. Pea pehē foki ki he ngaahi ʻaho e takimamata. Tau kau ko ia ʻi he lolotonga ni, lolotonga fononga fakataha pē polokalama kātoangaʻi ʻo e taʻu 200 ʻo e lotu, senituli ua ia. ʻE hake ʻa e lotu fakakalisitiane. Pea pehē foki e polokalama e Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEveʻeva ʻa Tonga. ʻIkai ngata he polokalama ko ia, kei fononga fakataha mai pea mo e ngaahi feʻauhi ʻo e malaʻe sipoti. Kau ai ʻa e fainolo ko ena ʻe toki fakamanatu ʻaki e taʻu 200 ʻo e lotu ʻi he Tokonaki ʻo e uike kuo ʻosi. Hokohoko atu ai pē ia ʻi he ngaahi feʻauhi mo e feʻauhi ko ia ʻa e ngaahi kolisi. Pea ʻikai ngata ai, kau ai mo e niʻihi ʻo e toʻutupu ko eni ʻoku nau laka mo fakamoʻoni he ʻaho ni. Ko e Saint George, ko e ʻōfisi ʻo e Palēmia mo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga ʻi Hala Taufaʻāhau, fofonga mai ki he pangikē BSP. Moutolu ko ē ʻoku mou ʻuna mai mei he ʻotu muli na, ko e ʻēlia ko eni, Ko ia naʻe pangaisiʻi ʻi he kuohili. Ko Pangaisiʻi ia. Fokotuʻu ai ʻoku langa ai ʻa e ʻōfisi ʻo e Palēmia, ko e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Fakahoko ai e ngaahi fatongia mei loto Nukuʻalofa. Laka mai ʻa e laka. Ko ia te nau toe fou fakahihifo ʻi he Hala Vuna. Ko e Hala Vuna eni ko ē ʻoku tapa sioʻata. Talanoa ki ai ʻa e punake. Te nau fou fakahihifo mei he Hala Vuna. ʻI he Hala Vuna ē, fou atu ia he ongo matapā. Tupuʻa ʻi he palasi fakatuʻi loto Nukuʻalofa. Ke nau taʻataʻalo ki he matapā tapu. Pea mo e fuʻu toa ko Hangai Tokelau he ʻaho mahuʻinga ko eni. Koloa lahi ia ʻo e ʻaho ni, ʻe meʻa e fakafalangilangi, ʻo taki ʻa e laka ʻa e toʻutupu. Pea fakafeʻao ki ai ʻa e Sekelitali Lahi Konifelenisi, kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi kakato, ʻoku nau kau atu ʻi he ngāue mahuʻinga ko eni. Fou atu ʻa e laka he houa. Hū atu ʻi loto Pangai Lahi. Ko e tuʻunga fuka. Ko e tuʻunga fuka. Mei hono tuʻunga pē. Ka ko e fakamaʻu ki ai ʻa e ongo hala lalahi ko ia ʻo e fonua. Hala Taufaʻāhau mo e Hala Vuna, ʻoku ʻi ai ʻa e uafu ko Vuna ka ko e taulanga ia ʻo Nukuʻalofa. Hoko atu ai pē ia ki loto Pangai Lahi he lolotonga ni. Moutolu ko ia naʻe ʻi heni he ngaahi taʻu mai kuo maliu atu. Naʻe ʻi ai foki ʻa e ngaahi ʻulutoa naʻa ne hanga ʻo ʻāʻi lelei ʻa e ʻēlia ko eni, ʻa Pangai Lahi. Kau fakataha ki ai pea mo e ngaahi ʻulu paini. Pea pau ke fakalahi ʻa e malaʻe. Ko ia ko e ngaahi fatongia ʻo e fonua, pea toʻo leva e ngaahi ʻulutoa ni. Mahino ko e fononga mai he ngaahi tau lahi. Ka ko e kau folau tahi, ko ʻene sītuʻa pē pea mei he motu taupotu, ʻasi e ngaahi hakau tupuʻa ʻo e fonua, kuo kite ʻa e fonua mo e taulanga Nukuʻalofa, ka ko e ʻulu paini ia. Ka ko e ʻulu paini ia he Pangai Lahi, kae ʻumaʻā e palasi fakatuʻi loto Nukuʻalofa ni. Kae kehe, ko e ngaahi talanoa kuo tau ongona ʻi he houa ni. Ko ʻetau talanoa ʻi he houa ni ko e laka fakamanatu ʻo e taʻu 100 ʻo e lotu, fakahoko atu ia he ngaahi toʻutupu. Ko e ngaahi kolo eni ʻoku nau kau mai. Ko e ngaahi faiʻanga lotu ʻoku nau kau mai he laka mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Niutōua, Afā, Havelu, Liku mo Fātumu. Longolongo, Lomaiviti, Mataliki, Fisi. Sopu, ʻIsileli, Tongataiapa mo Puke. Haʻateiho, Tokomololo, Pekipea. Vaotuʻu, Matahau mo Lavengatonga. ʻOku kau mai foki mo Tofoa, Papitaiso ia, pehē ki Kolouaua mo Koheleti. ʻInasi fakataha ai mo Haʻateiho. Ko Kalaʻau, mo Silamea, Haʻavakatolo, kau mai foki mo Huʻatolitoli. Tau fānau ko ia ʻi Huʻatolitoli. Ko Fanga, Mataika, Halafoʻou, Folaha ʻUluaki, Folaha Ua, Nukuhetulu mo Longoteme. Talafoʻou, Navutoka, Manuka mo Nukuleka, pehē foki Foʻui. Kau mai e ngaahi vahefonua ko eni. ʻEua, Haʻapai, Vavaʻu, Nuʻusila mo ʻAmelika, pehē foki e vahefonua Tongatapu. Kehe pē ʻa e ngaahi ako. Kuo ongona ʻa e ngaahi kau ifi ʻi loto Nukuʻalofa. Fanguna e kakai ʻo e fonua. Fakamanatu ʻa e ʻaho mahuʻinga mo e ngaahi kātoanga kuo fakahoko he vahefonua ʻi Tongatapu. Ka ko hono fakamanatu e taʻu 100 ʻo e lotu ʻene hake. Kuo koloaʻia ai ʻa e fonua. Foki mai ʻa e laka ia. Kuo nau aʻu mai ʻo fakalaka ʻi he fale lotu fakamanatu senituli ʻuluaki ʻo e lotu. Ke nau afe mai ki he malaʻe Mamaloa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili lahi. Ko ʻenau kātoa mai, tamai, faʻē mo e fānau. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Kuo taha ai ʻenau talanoa. Taha ai ʻenau talanoa he meʻa totonu kuo hoko. ʻIo, ʻe ʻosi e ngaahi lauʻi taʻu mei heni, kuo nau manatu ki ai. Kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Kuo nau hū mai. Hangē ko ia kuo mou vakai mai he houa ni, ko e kau ifi eni kuo nau tūʻuta mai ki he malaʻe Mamaloa. Taki mai ʻa e fā fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Mai Talēkita e Pule ʻo e Ngaahi Meʻa Fakalaumālie, Meʻa Fakalaumālie, Meʻa Fakalaumālie. Tama Tupoutoʻa Manumataongo. Mālō. Taki mai e laka. Meʻa lalo pē. Kaungā fakamoʻoni ʻaho. Taki mai e konifelenisi kakato, mai Hakutuku e fonua. Mālō atu ki he ngaahi kautaha Puikeiki. Fakaʻofoʻofa teuteu. Fakaʻofoʻofa laka. Laka mai pē kātaki ke tau toki movete pē ki he tafaʻaki fakatonga e meʻa ʻoku fokotuʻu ai e ifi ʻo Tupou. Mālō, mālō e laka. Laka mai e ifi e Kolisi ko Tupou, kuo meʻa mai ai ʻa e fā fakalāngilangi ki hono meʻaʻanga. Kae tali ʻa e toenga e ngaahi kulupu. Kuo nau kau mai hoʻatā ni. Muimui mai ʻa e Kolisi ko Tupou. Ke foki ki he kau Brigade, Brigade mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Matahau. Hoko mai eni ki he Brigade ko eni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito honau teuteu. pē ʻi heni, fai haʻatau lotu, kamataʻanga ia e polokalama ʻo e ʻaho ni, hili ia e laka kuo fakahoko. Mālō Fasi-mo-e-Afi. Hoko mai ai pē e ngaahi brigade, ka mai e ngaahi kulupu toʻutupu. Fasi-mo-e-Afi ʻa Tongi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Muimui mai ai ʻa kinautolu e fānau mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. Tokolahi ʻaupito pea kaungamālie. Kaungamālie ʻaupito ʻa e fuʻu kau toʻutupu ko eni. Fakafuofua ki he ngaahi kulupu. Muimui mai ʻa e ifi Fetuiaki, Mailefihi, ka ma Tāufaʻāhau, Kolisi Tailulu, Tonga High School. Pea hoko mai ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Mālō ʻa e laka fakatātā ko eni, fakatātā ko eni, Kolisi Tailulu, Vavaʻu, kau mai Kolisi Mailefihi, pehē ki he ako māʻolunga ko Vavaʻu, ako māʻolunga ko Vavaʻu. Taki ʻAmelika ʻo afe mai pē ai. Fai ʻetau lotu kamata. ʻE hoko atu. Muimui mai e ngaahi kulupu. Mahino ʻa e tokolahi mo e kaungamālie ʻaupito ʻa e kau laka ni. Kātaki e ifi fakatātā Tailulu pea mo Mailefihi, mo kiʻi ʻunu mai pē ke faʻaki mai ki he nautolu pea mei ʻapi Tolitoli. Kātaki ʻunu mai pē, tau fakatātā mai ki loto ni. Laka mai eni e ngaahi kau ifi. Kuo nau hū mai ki he ʻapi ko Mamaloa. Malaʻe Mamaloa. Kau atu mei heʻetau fakamafola fakatonu ko eni. ʻA ia ko e konga ai pē mo eni e kau ifi fakatahataha. Naʻa nau konga ua mai. Pea ʻoku muimui fononga mai ai ʻa e niʻihi ngaahi kulupu toʻutupu. Mālō, mālō. Ngaahi kulupu ena ʻoku haʻu fakamuimui, ʻoku lapo afe mai he tafaʻaki fakatokelau. ʻAtā pē pea ko e tafaʻaki fakahahake, mui nautolu kuo nau siʻi ʻo. Kole atu ki he brigade ko eni, Leta Engienga pea mo e Tonga Hina. ʻA ia ʻoku mou mavahe atu pea mei he anga ʻetau tuʻu, kātaki ʻo foki mai ki loto, ke tau fakakakato e fatongia. Brigade ʻa Matahau, pea kole atu ke mou meʻa mai muʻa ki loto ni. Ongona pē hikuhiku leʻo ʻo e ngaahi kau ifi. Nau tataki ʻetau ngaahi laka ʻo e efiafi ni. Fakakoloa ʻaupito. Ko e kinautolu ko ena ʻoku nau hā mai ko ena he lolotonga ni. Ia e Kolisi ʻo Fakahau, taki mai, kulupu fakaʻosi, toʻutupu ʻa Tongatapu. Mālō, mālō. Fiefia maʻu pē ʻa e kamata ke fai ʻa e feohi. Nau ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Mai ko ena ko e fakamuimui mai, tafaʻaki fakatokelau, tafaʻaki fakatonga ʻoku ʻatā. Tuʻa e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. Ngali ko e kātoa mai e ngaahi kulupu ki he malaʻe Maamaloa. Kau ia ʻi he fakafiefia ʻa e laka atu ʻetau fānau ʻi he hala puleʻanga, mālō e tokoni ʻa kinautolu e kau ʻōfisa melino ki hono maluʻi ʻa e fononga. Mai e laka ki hotau ʻapi ni, malaʻe ko Maamaloa. Mālō. Kole atu ke tau fai pē ha foʻi pasipasi maʻatautolu. Mālō ʻaupito e laka. Fakaʻofoʻofa. ʻO mālō ʻi he tama Pilinisi, ʻe tataki lelei e laka kuo fai. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu mo e kelekele tupu ʻa e lotu. Tapu mo e fakalangilangi ʻo e kātoanga hoʻatā ko eni. Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataʻangu Tukuʻaho. Fakatapu kia Houʻeiki. Fakatapu atu kātoa ki Fasi-mo-e-Afi. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Tapu ki he sekelitali lahi ʻo e konifelenisi. Tapu ki he talēkita ʻo e ngaahi ngāue fakalaumālie. Talēkita Pule, kae ʻumaʻā e kau talēkita. Tapu mo e faifekau sea Vahefonua Haʻapai, kae ʻumaʻā e kau faifekau sea, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he kau taki toʻutupu, kae ʻumaʻā e hako tupu ʻo e fonua ka ko e Siasi. Tapu mo e sola pea mo e vūlangi. Kuo tau fakakakato e laka. Fiefia, fakaʻofoʻofa. Kuo langilangiʻia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hai ʻe taʻepatapata mo hakahaka ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Kole muʻa kātoa ki Fasi-mo-e-Afi ke tau kamata muʻa ʻaki ha lotu, ka ʻoku ou kole ki he himi ʻuluaki ne kātaki ʻo meʻa mai, pea toki fakataukei ai pē ʻa e sea ʻo e kātoanga ni. Mālō. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga fakalāngilangi ʻOtua ki he ʻaho ko eni, ko e 114 himi, 114, mo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku kilukilua ʻa e langi taʻetaʻeá ke fakamatala ʻe ha tangata ʻa e māfimafi ʻa Hoʻo ʻAfio. Tala pē ho langilangi he nāunau ʻo natula. Fakahā he femamenite, kae ʻumaʻā kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e kolōlia ʻoku ʻa e ʻAfiona tokotaha pē ia. Mau kau fakataha he pongipongi ni ke fai ʻa e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Monūʻia ʻa Tonga, ko ʻemau ʻOtua kia Sihova. Kuo lava fakakakato e ʻuluaki konga ʻo e polokalama ʻo e ʻahó. Fai ʻa e laka fakalangilangi maʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau aʻusia e senituli hono ua ʻo e lotu homau fonua. Kuo meʻa e Tama Pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻa e Siasi mo e konifelenisi kakato. Ke fakahoko e laka ko eni, ko ʻemau fakalangilangi maʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko ʻemau ikuna e ʻuluaki lakanga ʻo e ʻahó mo hono fatongia. Ka ʻoku mau ʻamanaki atu ki he konga hono ua ʻo e fatongia ʻo e ʻahó. ʻEiki, ʻoku mau fakaafeʻi e Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio. Tāpuaki mai e fakalangilangi. Kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, pea mo e konifelenisi kakato. Tauange mo e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fakapulupulu kimautolu. Kau tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu ʻa e Siasi. Tauange hoko e polokalama te mau feia he ʻahó ni. Ke mau fakahōifua e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ki Hoʻo ʻAfio, tataki kimautolu. Ko e hā ha hiva, ko e hā ha feilaulau, ko e hā ha fakatātā, ha meʻa te mau feia atu. Mau fakatauange mo e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke hā langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Momoi atu ʻemau lotu fakafetaʻi ni ke kei ʻoʻou pē langilangi mo e kolōlia. Tali ā e lotu mo e hū ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho, Tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Tapu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato. Pea ʻoku ou fakamolemole ke u tala mo kāpui kae aofaki ʻa e tala fakatapu, kae fakakakato atu muʻa e kiʻi fatongia ʻo e sea ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fie fakafofonga atu ʻa e fakamālō ko e ikuna e fatongia naʻa tau nofo ʻo ʻamanaki ki ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakahoko e ʻamanaki ko ia ko e ʻOtua. Naʻa ne tofa pē ʻa e hala mo taki mai ʻetau fononga, pea naʻa tau hunuki e ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi ai ʻa e kātoanga ʻo e toʻutupu, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou fie fakafofonga atu ʻa e talitali lelei ʻa e fakalangilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi mo e sekelitali lahi ʻa e konifelenisi. Pea pehē ki he konifelenisi kakato. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e fānau tupu ʻa e Siasi, mou meʻa mai mei he ngaahi vahefonua kehekehe, kae ʻumaʻā e ngaahi vāhenga ʻi Tongatapu, ke tau kau fakataha he fiefia ʻi ʻi heʻetau aʻusia ʻa e senituli ua e lotu ʻo hotau fonua. Ko e mataʻikoloa ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau ʻinasi he tāpuaki naʻe tofa mei langi, ke ʻi ai ha ʻaho pehē, ke fakamanatu ai e senituli hono ua e lotu ʻo hotau fonua. ʻOku mau fiefia ke talitali lelei koe Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, ka ko e fakalāngilangi e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku kole atu ki he matanga ke tau fai pē muʻa e pasipasi ko eni. Ke tau pasipasi maʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni tuku pē ia ki he MC ke ne toki fakahokohoko atu. Pea tau fononga ai pē he toenga e ngaahi fatongia ʻo fakatatau ki he polokalama kuo tufotufa atu. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō, fakamālō ki he faifekau, taki tautolu he lotu pea mo e lea talitali. ʻI he taimi ko eni ke tau takitaha foki atu ki hono ʻutuʻanga. Kātaki pē ifi ko eni ʻi loto, Tailulu, ma Kelana pea mo. Mou tā mai pē ʻa e nafa, ka mou foki atu e ngaahi kulupu ki homou ngaahi fōutuʻanga. Lolotonga ko ia ʻoku foki atu e ngaahi kulupu ki honau ʻutuʻanga, ko ʻetau anga eni ʻetau, ko e kamata ʻetau kātoanga, ko e ngaahi faiva fakatonga. Ko e tafi malaʻe ʻo e hoʻatā ni ko e Fale Pita V. Fale Pita V, kātaki pē neongo e ngali mataʻumuʻu mo ʻetau fonongaʻanga pea mo e ngāue ʻoku tau fai, ka ko kimoutolu tafi malaʻe, ko e Fale Pita V. ʻOku ou tui pē heʻikai ke fuʻu vā mamaʻo ʻa e mavahe atu e ngaahi fononga pea mei loto malaʻe ni, kuo mou fakakakato mai ke tau kamata leva. Ko ia ko e Fale Pita V, ko Tofoa ia, kaeʻumaʻā Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, Kolouaua, kaeʻumaʻā ko Heleti. Fai mai pē ha pasipasi maʻa e fakalāngilangi. Tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Kuo lava e fatongia naʻa ne meʻa mai ai. Ne meʻa atu ia, ka tau toki fakakakato pē ʻa e fatongia ni. Ko e Fale Pita V eni kuo nau maau mai, taki mai he faifekau e vāhenga, Māloni ʻOtukolo, ko eni kuo nau laka mai ki malaʻe. Kātaki ʻo talitali atu ʻaki ha pasipasi, Fakaʻofoʻofa Teunga, Fotu Malimali, kuo nau laka ngali tangata he houa ko eni. Mālō, mālō vāhenga Tofoa. Hokohoko atu ai pē ngaahi faiva. Fale Pita V. Fale Pita V, ʻa ia ko e Tofoa ia, Papitaiso, Kolouaua mo Koheleti. Kapau ko nautolu ia, ʻoku tonu pē polokalama. Ka ko e Fakaʻaliʻali eni honau ngaahi talēniti. Vakai atu kia ʻInisipēkita Mālōlō Sione Pongi. Kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau ʻo Tofoa. Faifekau Māloni ʻOtukolo. Tofoa, kuo nau ʻi he loto malaʻe he houa ko eni. Mou kātaki, pasipasi mai kinautolu. Vāhenga Tofoa ia. Tofoa Lotokolo, kae ʻumaʻā Papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, Kolouaua, kae ʻumaʻā Koheleti. Mālō. Fakamolemole pē, kapau te mou kiʻi taha siʻi atu pē ki mui kae lava hano faitaaʻi kimoutolu, mamata mai e mātanga. Kau faiva ia ʻo e Fatani, tafi malaʻe. Ko Tofoa Lotokolo, Papitaiso, Kolouaua mo Koheleti. Tangataʻeiki faifekau ʻo Tofoa, Faifekau Māloni ʻOtukolo, ko e punake pē ia ʻo e faiva ni, ko e lakalaka. Tapu mo e ʻAla mai te Kolope, ʻo Pune Falute. Tapu mo e Foheloa. Misa Tōmasi ē, mo e kau fononga, mo e fakatau pē, naʻa tali ki ʻuta, ke ʻomi ʻa e lotu, mo e folofola, ko e fakakoloa ki hotau fonua, ʻomi mo e ako, ko hono kakala, kinokino ʻi fie ai ʻa Haʻavavanga, he lotu mo e ako, matafalataha, kai melie ai ʻa katupu e fonua, kai melie ai ʻa katupu e fonua. Misa Tōmasi ē, mo e kau fononga, ko e fau tauvena, tahi ki ʻuta, ʻe ʻomi ʻa e lotu mo e folofola, ko e fakakoloa ki hotau fonua, ʻe ʻomi mo e ako, ko hono kakala, he kinokino ʻi fie ai ʻa ha vavanga, he lotu mo e ako, matafalataha, kae melie ai ha kakuku e fonua, kae melie ai ha kakuku e fonua. Ko e lotu eni ko fakakoloa, ʻomi e teolosia maʻu pē ʻi Tonga, ko e ako eni kuo langi ola, ko e lea ʻa Tonga he matiketika, he tekinolosia kuo tuʻu moʻunga, kuo kalanga he ata mo e lea, ko Mativesima kuo koloaʻia he kumi fonua ʻa Taʻaliekina, ko e fakalaka ia ʻo e lotu folofola he pō. Holo pē meʻa ʻa houʻeiki. Faua. Holo pē meʻa ʻa houʻeiki, ʻo fakamatala ke mou meaʻi, ʻo e lotu fehuʻi kuo tuʻu tai, ʻo e kau mālō ʻa Sipai, ʻo e tautai, ʻo e ʻi ai leva ha talafili, ʻo e ʻo e tuʻu ki tuʻa ʻi he losiki, hei, ʻio, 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 he ʻa, ʻa, he. Hei, ʻio, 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 he ʻa, ʻa, he. Ke ʻai pē ia. Faua. Holo pē meʻa ʻa houʻeiki, ʻo fakamatala ke mou meaʻi, ʻo e lotu fehuʻi kuo tuʻu tai, ʻo e kau mālō ʻa Sipai, ʻo e lavelia ʻene toutai, ʻo e ʻi ai leva ha talafili, ʻo e meʻa ʻi he Mokolitoni, ʻo e tuʻu ki muʻa ʻi he losiki, hei, ʻio, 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 he ʻa, ʻa, he. Hei, ʻio, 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 he ʻa, ʻa, he. Ko e kutatau. Faua. Ko e kutatau ʻe tau fakia, ko lava fatongia, ko e tali e fekau, lava mau ko ua feituʻu mo e lau, fai ʻa ia ʻe te laukau, fakaongo mai ke tali e fekau, mau meʻa tuʻa ʻofa atu, mau meʻa tuʻa ʻofa atu. Ko e kutatau ʻe tau fakia, ko lava fatongia, ko e tali e fekau, lava mau ko ua feituʻu mo e lau, fai ʻa ia ʻe te laukau, fakaongo mai ke tali e fekau, mau meʻa tuʻa ʻofa atu, mau meʻa tuʻa ʻofa atu. Tali mai, ko e lava ia e faiva ʻa e vāhenga tofa, malaki e faifekau e vāhenga, mo e kau faifekau. Fakaʻofoʻofa mo e folaha kuo fakahoko he hoʻatā ni, ʻo mālō lahi atu. Kātaki pē faifekau, ʻoku ʻi ai e fiemaʻu lahi ʻa e faʻu, ke tānaki mai muʻa e ngaahi faʻu ki ʻōfisi. Ke fakatolonga pē e ngaahi faʻu e senituli ua e lotu. ʻOku ʻi ai e kole atu ki he kau ngaahi faiva, mo e ngaahi taʻanga ko ē kuo faʻu, ke tānaki mai pē ki ʻōfisi e Potungāue Kalisitiane. Ko e fale ʻoku tau hoko ki ai, ko e fale ʻo Misa Kolosi. Fale ʻo Misa Kolosi, Haʻateiho. Ka hili ia pea hoko ki he fale ko Lamasa, kau Lamasa. Hili e fale ko Misa Kolosi, te tau hoko ke leva ki he fale Lamasa, ʻa ia Kalaʻau, Masilamea, kae ʻumaʻā Haʻavakatolo. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke lava mai e fale ko Misa Kolosi. Kātaki fale kau Lamasa, Kalaʻau, Silamea, mo Haʻavakatolo. ʻI he tuʻa ko eni ko ē ʻo e kau Lamasa, ʻoku ʻi ai ʻa Misa hoko mai ai ʻa e kau tangata pea mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. Ka hili leva ʻa e kau tangata pea mei he ʻapi ko Huʻatolitoli, ko e Misa Kolosi pē ia, ka hoko mai ʻa Misa Kākile, ʻa ia ʻoku taki ʻa Fasi, Fanga, Mataika, kae ʻumaʻā Halafoʻou. ʻOsi ʻa Misa Kākile, ʻe hoko leva kia Misa Kolosi, taki ai ʻa Folaha ʻUluaki, Folaha Ua, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā Longoteme. Ka hili ʻa Misa Kolosi, ʻe hoko mai, te hoko mai e kau Lamasa, taki ai ʻa Talafoʻou, Navutoka, Manuka, kae ʻumaʻā Nukuleka. Ka hili e kau Lamasa ko ia, ʻe hoko mai ai ʻa Misa Tōmasi, ʻoku ʻi ai ʻa Foʻui. Ka hili ʻa Misa Tōmasi, hoko mai Vahefonua ʻEua, Vahefonua Haʻapai, Vahefonua Vavaʻu, Nuʻusila, kae ʻumaʻā ʻAmelika. ʻA e toki fakaʻosi, ʻa e Vahefonua Tongatapu. Ko ia ʻi Kalaʻau, kae ʻumaʻā Masilamea, Haʻavakatolo. Ko ʻene faingamālie pē pea mou fononga mai ki loto malaʻe. Toe fakamanatu atu pē ʻa e ngaahi faʻu, ngaahi taʻanga ko eni kuo fai hono fakahaka, pea mo hono faʻu ko e ʻuhinga ko e senituli ua e lotu ʻi hotau fonua ni. Kātaki muʻa ʻoku fiemaʻu ke mou tānaki mai ia ki he ʻōfisi ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane. Hokohoko atu e ngaahi polokalama mei he malaʻe māmāloa, ka ko e polokalama mahuʻinga talēniti eni ʻo e toʻutupu. Ko e ngaahi toʻutupu naʻe tafi malaʻe ai ʻa Tofoa, ko e lakalaka ia. Toʻutupu hoko eni ko Kalaʻau, Masilamea, Haʻavakatolo. Mālō ke kau. Nau tataki mai ʻa e kau Lamasa, ʻi he kolo ko Kalaʻau, kae ʻumaʻā Masilamea, Haʻavakatolo. Hoko mai ai pē ko Kalaʻau eni, Masilamea mo Haʻavakatolo. ʻE fai mai ʻa e kau Lamasa, ʻoku taki mai ia he faifekau, Semisi Afi. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai, ʻe talitali ʻa e kau Lamasa ia, fale ko Lamasa, ʻia Kalaʻau, Masilamea, kae ʻumaʻā Haʻavakatolo. Faiva ko eni, hangē ha. Mālō, mālō, mālie tamai. Tuifio mai e fānau tangata, mo e konga e fānau fefine. Faifekau Semisi Afi, mo e fānau mei he vāhenga Hihifo. Ko e talēniti, hangē nai te nau tauʻolunga. Kau faifekau pē eni nau taki muʻa mai he faiva ni, Semisi Afi, mo e faifekau Utone Maasi, mo e faifekau ʻita langi. Ko e kau Lamasa eni kuo nau ʻi loto malaʻe, ke fakaʻaliʻali mo fakahāhā e ngaahi folahaka pea mo e taʻanga kuo faʻu. Mālie tamaiki malimali, ʻAlo teunga lelei, fakaʻofoʻofa e ʻaho. Maʻa lahi. Teuteu ke nau fakahā mai e ngaahi faʻu pea mo e ngaahi haka ʻoku nau fai. Tau toe ʻoatu pē ha pasipasi. Fakahounga siʻenau tuʻu mai. Mālō, mālō tamaiki. Malimali! Letiō 87.5 FM. Mei malaʻe Māmaloa. Pasipasi mai kau Lamasa, pea mei Kalaʻau, Masilamea, kau mā Haʻavakatolo. Fakamālō atu tamaiki, mālō fakaʻofoʻofa, fotu malimali, kau mā teuteu lelei, folahaka kuo mau fai. Fakamanatu atu pē faifekau, hoi faʻu, kole atu ke tuku mai ke tauhi ʻa hotau ʻōfisi. Ko e kole atu muʻa ki hotau fanga tokoua, fanga tuofāfine pea mei ʻapi ko Huʻatolitoli. Kātaki muʻa ke faingamālie ko eni ke hū mai ai ʻa Haʻa Teiho ia. Hū mai ʻa Haʻa Teiho ia ʻo fakakakato ʻenau brigade. ʻoku nau maau mai pea mei he tafaʻaki fakatonga. Taki ʻa ʻenau taki, Lioni. ʻIo. Mālie ʻa Teiho. Ko e fakafōtunga ʻoku nau fotu mai ʻaki he hoʻatā ni, ʻenau laka mai pē ki loto, fakakakato ʻenau action, fakahili ia, fakahoko pea mo ʻenau tauʻolunga, pea ko ia e ngaahi ʻaitemi ʻoku nau fakahoko he hoʻatā ni. Faingamālie ko eni ʻa Teiho, ʻoku tukunga mālie, pea mou meʻa mai ki loto. ʻAtā e malaʻe ia. Kamata ke tau fanongo e ngaahi fakahā e kau punake. Faʻu ai e fakahoko mai he vāhenga Tofoa, mālie lahi. E faʻu eni kuo fakahoko mai he kau Lamasa, mei Kalaʻau, Masilamea, kau mā Vakatolo, toe mālie ange. Tau ʻamanaki pē ke tau toe fanongo ange, ka toe ngaahi faʻu lelei ange, ʻoku maʻamui. Ko e pulikeiti ʻoku fotu mai ʻaki ʻe ʻAteiho, Silapelua, ʻalu pē ʻo aʻu ki he pēpē ʻoku kei fua. ʻO ʻata talitali, pasipasi, ʻe Silapelua, ko eni kuo nau kamata ke nau laka mai. Mālie, mālie, mālie. Ko eni kuo kamata mai e laka e ʻaho ko eni, ʻAteiho, kamata mai e fānau. ʻOku pasipasi mai, talitali ʻetau fānau. Ko e fānau teunga, kau mā ʻenau fotu malimali, kau mā ʻenau ngaahi faʻē ko eni. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Kamata ke nau fakahā mai e ngaahi teuteu, anga ʻenau ngāue holo ʻenau kamupani. Present up! Mālie, mālie. Order up! Hello. ʻOku mau kole ke mau hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono hāpaki, kae ʻatā mo kimautolu, toʻutangata mo e toʻufefine, siʻisiʻi seniua ʻo e lotu, ke mau lava ke mau veesi lauloto, mo mau hia manatu ʻofa, kau Lamasa, ka mou meʻa mai ki ai. Mālō, mālō. Mātiu vahe 5 veesi 8. Teuteu, lau. Atu ko e lava ia ki he fakaʻaliʻali ki he fānau ni. Lava ʻenau lau folofola. Teuteu punou. Mālō, mālō. Mālō atu, mālō. Marking time! Mālō ki he fānau, ko e fānau ʻa e Konifelenisi kakato ʻo kimoutolu. Moʻoni ke fakalea ko e fai takimuʻa ʻa e kulupu ni, nautolu ʻa e iiki taha, ʻe PK, fakaʻaliʻali e folofola. Fakamālō atu ki he ngaahi faʻē, ʻi he ako folofola, kae ʻumaʻā e hili fakatātā. Mālō ʻaupito. Ko ia ko ʻeni e kamupani ʻa Keno, ko e teu ke nau fononga mai ki loto. Ka ko e pasipasi atu ke talitali e kamupani ʻa e Sila Pelua. Taki mai kinautolu he ʻōfisa ko ē ʻo Kilioni. Left, right, left. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Mālō. Right. Forward. Right. Wheel about. Left, left. Go, right. Right. Right, left. ʻA ia ko e lolotonga ni, tonga fanofonofo mai ʻa e kulupu Brigade. Kiʻi lala lahi ʻaki ia, fānau toʻutupu mei Haʻateiho. Nau laka mai ki loto. Kei form pē ʻenau laine ʻotu tolu. Right. Three quarter. At the center. Quick. Bow. Nau ʻunu mai ke nau fakaʻapaʻapa. Laka mai. Step ʻe 15 ki muʻa. Fakamaʻu ki ai. Teu ke lava ʻe loto, ē. Hoko atu pē ki he Lau. Luke vahe 2, veesi 52. ʻE teu, lau. Kalētia vahe 2, veesi 20. ʻE teu, lau. Mātiu vahe 28, veesi 19 mo e 20. ʻE teu, lau. Mātiu vahe 28, veesi 19 mo e 20. Ko ia, ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo akoʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tuʻutuʻuni atu. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Mātiu vahe 28, veesi 19 mo e 20. Ko e lava ia ʻa e brigade mei Haʻateiho. Teuteu mai ai pē ʻa e fānau mei Huʻatolitoli. Ke nau hoko mai. Mālie ʻaupito hono hakaʻi e ngaahi fasi. Tataki ʻa Haʻateiho mo kiʻi tuʻu siʻi mai hena. Mālō. Thank you. I'm sorry I'm going to speak to you in English. My name is Anna Koneni. My husband is Sione Koneni. We came to Tonga in 1972 and stayed here till 1983. Then we came back in 2005, a little bit, a short time for each year until 2019. You can tell by that that we love Tonga and we love the Tongan people. In about 2016, in talking with Dr. Ahio, he said, "It is a pity there are no brigades in Tonga anymore, as there had been in the past." And he said to me, "What can you do about it?" I said, "I will try and bring some people from Australia who work with the brigades in Australia to retrain some of the Tongan leaders so we can begin brigades again." And we did. We brought groups of people from Australia on two occasions and did quite a lot of training. And I am thrilled today to see you young people as part of the brigade. In fact, I'm very emotional about it. You look wonderful in your uniforms. You sound wonderful in your singing, and you look wonderful in your dancing and your action songs. And I want to say thank you for that. I am thrilled that brigades are successful once again in Tonga. I don't know whether you know, but Tāufaʻāhau Tupou Fā would not leave the country unless there was a brigade at the airport to farewell him and welcome him home again. That's how important brigades have been in Tonga, and I'm very pleased to see them back again. It's been an exciting time celebrating 200 years of Christianity, and we've heard a lot about those first missionaries. But I want to remind you that it's not just those first missionaries that we should be saying thank you to God for, but it's the hundreds and thousands of people over the 200 years here in Tonga who have shared the good news of Jesus Christ. It's your parents and your grandparents and your great-grandparents and your great-great-grandparents, and I could keep going back for those 200 years. We should remember that we owe a lot to generations and generations of people in Tonga who have kept the faith and have shared it with others. And I trust that you young people will do exactly the same, that you will share your faith with your friends, that as you grow up, you will share it with your workmates, that you will share it with your own families, your children and your grandchildren. So Tonga will remain the most blessed nation in the world. Mālō ʻaupito. Taha ia e fakamatala. Thank you so much, Anne Cronin, and can we give her another round of applause together with our young people from the Free Wesleyan Church of Haʻateiho. I just want to represent the youth of Haʻateiho and all the youths of the brigades, thanking you, Anne, for that wonderful speech and also to becoming a great encouragement to all of us that we will continue the work of brigades in our church. Mālō ʻaupito. Tau hoko eni ki he kau fefine, kau mā, kau tangata mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. Ko e ʻoku nau maʻu mai pē mei he tafaʻaki fakatonga. Ko eni kuo nau laka hake, ka ta ko e talitali ʻaki ha pasipasi. ʻAlo Fakafoʻofa Teuteu. Hokohoko mai ai pē ʻa e ngaahi Ko eni kuo nau ʻi he malaʻe he houa ni, ke tau mātā ha ngaahi folofola fakafiefia, mo ha ngaahi fekau te nau maʻu, tau maʻu kiate kinautolu. Mālō, mālō. Kata! Bro! Kata! Ko e lakalaka mei he fānau mei Huʻatolitoli. Tulou kau Hualelaʻaki, Maʻimoa e ʻuluaki pā. Pouono ʻikai ke ke ngalo, ʻa e tala ne fakaʻotua. Tulou kau Hualelaʻaki. Mālie, mālie. Lava ia e Fola Haka kae ʻumaʻā hono hakaʻi mālie mai e faʻu foʻou kuo tau fanongoa. Kole atu pē e faʻu. Mālō siʻi ngaahi faʻē. Mālō ki he faifekau. Mālō ki he kau fefine, kae ʻumaʻā e kau tangata. ʻI he fakamālieʻi hotau ʻaho he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. ʻOku teuteu mai pea mei he tafaʻaki fakatonga ʻa e fale ʻo Misa Kākile, ʻoku taki mai mei ai ʻa Fasi-moe-Afi ʻo Tungī, kae ʻumaʻā Fanga ʻo Pilolevu, Mataika, kae ʻumaʻā Halafoʻou. Kātaki. Mālō pē ʻoku teʻeki ke ʻosi ʻa e fakaʻaliʻali ʻetau fānau pea mei. Mālō, mālō. Fakatonu mei he malaʻe māmāloa. Lava ia e laka fakamoʻoni. Mai hake senituli, hake ʻa e lotu ko hono ua ia e senituli. Ko e faiva ʻa e fānau mei Huʻatolitoli. Lava atu e faiva Tuifio mo e tamaiki tangata, fānau tangata. Ko e fānau fefine eni. Moutolu ko ia ʻoku vakai mai ʻi he peesi Facebook. Fānau fefine. Poupou atu ki ai mo ʻetau fānau tangata. Kuo nau toe foki hifo ki he pangai fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Lava mai e fānau ko eni, ko e kau fānau tangata eni mei Huʻatolitoli ai pē. Nautolu eni, kau tangata, ʻoku nau teu ʻunu mai, ʻo fakakakato atu mo honau ngaahi fatongia. Mālō e teu, teu lahi kuo fai he kau tangata ni, kau mai kau fefine ʻapi. Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo muʻaki ʻi he kātoanga ni. Lea pē foki e taimi ʻoku homo mai ai tukuʻā. Ko e maʻu pē ʻaki faingamālie lali ai pē ke taʻeʻaonga. Kimuʻa pea mau toki foki, ko e mau kiʻi ʻaitemi fakaʻosi pē. Ko e mau ʻaitemi ko eni, ko e mau pōpoaki. Ko e mau talamonū atu ai pē ia. Haʻu e ʻOtu Tonga, konifelenisi kakato. Ka puipui ange he mo kole fakamolemole meiate kimautolu. Ki he kakai ʻo e fonua. Mahino pē hono vaetuʻa kimautolu. Kapau ʻe huke ʻi lalo takapau ʻo e fakatuʻutuʻunga hotau fonua. Faʻa mei siʻi tuʻunga mātuʻa ni. Ka maʻu siʻi tuʻunga finemātuʻa. Ka fakafetaʻi. Ko kia Sihova. Ko e Lami ʻo e feilaulau. Ko e Lami ʻo e Pāsova. Hoko e lotu ke ne fakafaingofuaʻi pea fai ha moʻoni fakatauʻatāinaʻi kimautolu. Ke mau kau he pue ʻo e senituli hono ua e lotu. Kuo mau lalaka mai ʻo aʻu ki he senituli hono tolu. Ko e pole fai ʻi he liuʻanga moʻui kuo fai he ʻapi ko e liuʻanga he lotu. Komisiona mo hono kau ngāue kae ʻumaʻā e tangata faifekau. Kuo fakafaingamālieʻi ʻa e polokalama e lotu ke mau kau mai ki ai. Ko eni pē ʻemau pōpoaki talamonū. Mo e pole kuo mau fai. Fakafoki kimautolu Sīsū ki ʻapi. Fakaʻunga kimautolu ki hoto kupu. Mau lalaka ki he senituli foʻou e lotu. Mo ha moʻui kuo liuʻanga ʻi he lotu. Mo ha moʻui ʻo taau. Ke mau kaungā kau hono talaki e ongoongolelei. Ko ia pē ko e kahaʻu e fonua mo e lotu. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Talaʻehai ʻoku ou maʻu e kosipeli, ko e ivi ʻa e ʻOtua, ngāue ke fakamoʻui, ʻe ia fuli pē ʻoku tui. Mo Pēsāno. ʻOfa au ki ʻapi, kuo ʻofa ki ʻapi. Liʻekina au heni, hulu ʻa ʻeku faikovi. ʻOfa au ki ʻapi, kuo ʻofa ki ʻapi. Liʻekina au heni, hulu ʻa ʻeku faikovi. Fili kuo ne ʻave au, angahala. Ko hai ʻe ala mai? Kuo u fieinu fiekaia. ʻOi ha nima ke hapai. Ko e ʻofa ki ʻapi, ko hai ʻe ala mai? Kuo u fieinu fiekaia. ʻOi ha nima ke hapai. Ke feilaulau ki he ʻOtua ko e Laumālie Lavea. Loto lavea mo mafesifesi, ʻikai taʻetokaʻi ʻa e ʻAfiona. Meesi kiate au ʻe ʻOtua he ko hoʻo tau e manavaʻofa. Tāmateʻi ʻeku angahala ke hoa mo e lahi hoʻo ʻaloʻofa. Fakamolemole ʻemau ngaahi maumau lao ē. ʻOfa mai ai. Tali ʻa ʻemau hū mo e lalaka kuo mau pale kuo mau fai ki he senituli tolu e lotu. Ke mau lalaka mai ko ia ʻoku tau. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafoki au Sīsū. Fakafoki au Sīsū. ʻOfa hoto ʻukupu ha meesi pē maʻaku. Ha meesi pē maʻaku. Ke u moʻui ʻo taau. Kuo mate he ʻofa atu, mate au he ʻofa atu. Kātā, tolonga. Ka fai ha fakamaama mavahe. Ka haofanga ni. Hipi hipi! Oi! Hipi hipi! Oi! Hipi hipi! Oi! Tau! Tau! Ko tau tangata ko ua, tau taha pē ʻi he ʻEiki. Ko mau tokoua kimoutolu. Ka ko mou tokoua kimautolu. Fakatapu kimoutolu, fakaleleiʻi mālie, kuo mou fakahoko e hoʻatā ni. Tau talitali ʻa e fale ʻo Misa Kākile. Tata pasipasi, pasi mo e ʻAfio Tungī. Fanga kae ʻumaʻā Mataika mo Halafou. Ko eni kuo nau laka mai ki muʻa. Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, fasi mo e ʻAfio Tungī. Kau toʻutupu tokolahi eni. Joe Pahulu, kae ʻumaʻā e toenga e. Mālō ki he faifekau. Nautolu ʻoku nau poupou mo tauhi e fānau. Maʻa e ongo ngaahi kāingalotu ko eni. Ko eni kuo nau fakakakato ʻa e fale ʻo Misa Kākile. Pea mo ʻenau faiva ʻoku teu. Mālō. Setuata, Sailosi Faʻone Faletau, ko Moalalahi. Pehē kia Joe Pahulu mo e toenga ʻo e toʻutupu talavou mo e finemui mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo fasi mo e ʻAfio Tungī. Ko ena ʻoku lave ki ai ʻanai, Sote Lan Maroon, Tupenu Lan Maroon, pehē foki he taʻovala Lokeha, nonoʻo ki he kongaloto pea fungani ʻaki ʻa e sisi Lousi. Kahoa Maile mo e ʻŌlive, pehē foki he tekiteki ki honau ʻulu. Tatau pē fefine mo tangata. Ngaahi faiva ʻi heʻetau fakamafola fakatonu mei he malaʻe Māmaloa mei Kolomotuʻa. Fale Misa Kolosi, fola kau mā fola haua, tuku he tulu kau mā Longoteme, ʻoku hoko mai he tuʻa ko eni. Mālie tamai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fakafakalāngilangi ʻo e ʻaho. Senituli ua ʻa e lotu. Tapu ki he fakafakalāngilangi. Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Pehē ki he kau taki lotu. ʻAtā muʻa ke ʻoatu ai e kiʻi fakafetaʻi pea mo e fiefia ʻo e hoʻatā ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko eni ʻa e maʻimoa ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻOku kau ki he faiva ko eni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Fasi-moe-Afi, Fale Maama Katolika Loma ʻo Fasi-moe-Afi ʻAtungi, pehē ki he Siasi Faka-ʻIngilani, ʻoku mau fakatahataha ʻi he hoʻatā ko eni ke fai ha fakameʻite, ʻo fai ha fakalāngilangi ʻOtua, hiki e langi ki ʻolunga. ʻOku pehē ʻa e fakahohaʻa ʻoku fai atu ʻi he mōmeniti ko eni. Leveleva e fakahohaʻa. ʻEne fakatepuaki Nukuʻalofa ʻaʻana, ʻUnga-Tonga ʻo e folofola. He meʻa ia ia ʻa e koki mafola, ka ko e ʻOtu Motu Hanga. ʻE ia tuki manonofo ʻa Tahuli Tuʻa. Fasi mai ʻa Featungi. Fakamālō atu kuo mau lava mai. Kāinga ʻe Taʻahine Pilinisesi mei Hala Sālote. Fakataha pea mo e Siasi Fakaʻilani, Siasi Katolika ʻo Fasi mo e Afi. ʻO fakaʻilongaʻi mo fakafofongaʻi fanga Pilolevu pea foki Hala Foʻou pea mo Hala Leva. Mau ʻofa lahi atu ko e lava e fai fatongia. This is the end of our song this evening. We are here to represent Fanga, Hala Leva, and Hala Foʻou. We are combined with Church of England and Catholic of Fasi mo e Afi. We love you all. Thank you. Mou vakai mai heʻetau fakamafola faka-Tonga. 87.5 FM mo ʻetau live streaming. Ko e talēniti eni ʻo e fānau. Maʻa e kau faifekau, maʻa e siasi Tuatā, kae ʻumaʻā e siʻi kāinga ko eni pea mei he Siasi Fakaʻilani, kae ʻumaʻā e Siasi Katolika Loma. Mālō. Fasi, nima hema ki ʻolunga. Tatalo. Mālō ki he punake, Patawa. Maʻa e haka. Maʻa e fau mālie, mālō. ʻOfa lahi atu e konifelenisi kakato kiate kimoutolu, ko e fau mālie kuo mou fakahoko. ʻAmanaki atu pē ʻetau faʻu, ngaahi taʻanga ko eni kuo faʻu fakahaka he ʻaho ni, kātaki muʻa ke mou tānaki mai ia ki he ʻōfisi ʻo e Potungāue ʻa Pākisiane. Mālō Setuata. Lava ia toʻutupu fakatahataha, Siasi Fakaʻingilani, kae ʻumaʻā Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Fanga, pea pehē foki Fasi mo e Afi ʻa Tungi. Kau ki ai ʻa Folaha ʻUluaki, kau ki ai Folaha Ua, Nukuhetulu, kae ʻumaʻā Longoteme. Hoko mai ko eni ko Folaha. Mālō. Folaha ʻUluaki, Folaha Ua, Nukuhetulu mo Longoteme. Hili ko eni ʻe hoko mai ai ʻa e kau Matavaivai. Taki ʻa Talafoʻou, kae ʻumaʻā Nautoka, Manuka pea mo Nukuleka. Ko eni ko ʻi loto malaʻe ʻa e kau fale ʻo Misa Kolosi. Mālō, fakaʻofoʻofa e ʻaho. Tau toe ʻata pasipasi, talitali kinautolu he houa ni. Mālie. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi foki he Potungāue Ako Fakakalisitiane. Fakahoko e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he malaʻe Maamaloa. Holo pē muʻa hoʻo meʻa kae fakalau ʻa e fuifui lupe ʻo Haʻa Maʻafu. Ko e fakahōifua ē ʻaho mo hono taʻau, ko e tauʻolunga kei fakatalutalu. koloa fakaenatula. Tukilangolango e tuku fakahomo, e fakanatula talu mei onoʻaho. Puke e fonua mei he kanoa, tala ʻa e meʻa fai he tahi ua. Ivi tokaiʻaki ʻo kanoni ʻi he fakaʻataʻatā. ʻIsana ʻoku mataniki ʻanenai, ʻi ha lahi ʻo masiʻi kole. Siʻisiʻi e peau ʻo e mata fuefue, longonoa e kolo kukuʻa mei he ate. Tupulakiʻanga ʻo e fakalaumālie. Kava fakatafuna ke holo ange muʻa. Vae lulu ki vae uho uho ho kava hula. Siulanga ko o pai pai ʻaki ʻi he fakahuʻa. Ke fakakōkea he ʻaki ʻi kavei ʻo e mosi kaka. He ia ʻi fakafaʻakalou ʻi Manafuʻihaʻa. Taki pea takatau hoa ʻo lau ake ʻi haʻa. Ko e mai ʻo na ʻo na tuna e tuku moa. E ako fakamilo lua pe fakanui fonua. E tapaʻuʻa e fonua ʻo tapaʻuʻa. E paokoloa ki tuku fakala tuku moa. Paokoloa ki tuku fakala. ʻUtu he vai moloki ʻo fakatau manava he ʻaho fakasiu ka tau laka. Leo. Leo Mako. Leo Mako. Toli e kakala ʻo Loheli kuo toli e kakala ʻo Loheli kuo toka. Fesi e maile milohi ko hoto kahoa. Ifo he ifanga sei hoto siale kapa. Ui e kavei ko lako hoto tauleva. Fusi e fuka ʻi he foʻi piliote. Ifi e makani ka ʻaloki he ono kole. Koa he tafaʻanga mai hape au taʻane. Peki faiva ʻa Siumoana ka ki Suaʻutupe. He Lusia ki taulanga, Lusia ki he ʻoku felenite. Fusi e fuka ʻi he foʻi piliote. Ifi e makani ka ʻaloki he ono kole. Koa he tafaʻanga mai hape au taʻane. Peki faiva ʻa Siumoana ka ki Suaʻutupe. He Lusia ki taulanga, Lusia ki he ʻoku felenite. He ula e masila, ko aku e, lea e mateina ʻo huʻi loloto he. Iku e kona tamai, muka he ke toki huʻi ki taulanga ʻa Siu ʻa e nane. Loka e taʻanga tongi ʻa e naike. Lava e kaka mo e fakapuepue. He ula e masila, Fakafonu fakatoko, kei fakatalutalu. Kei tuʻu e ngaahi tuʻunga malumalu. Ka ʻomi fonua ʻo Siu Mafua ʻuta kei aʻuaʻu. Hūfanga he tuku ki ʻolunga. Tapu mo e tala, fu mo e tafa, ko e tuma tupuʻa. Tupu le fonua ka hono lalanga, ko e tau fatunga motuʻa. Sao niu mai ʻa lalo mo ʻuta ʻa fonua motu mo e hifo fu, e kana pupolu ʻi Malaʻekula. He tuketuke ʻanga ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. ʻI ʻene taʻalo ko e fanongonongo. Fakamālō atu ki he faifekau, fakamālō atu ki he punake, fakafetaʻi e Tuʻi. Kole atu pē ki Kahoa, ka ma fakahoa ke houʻeiki konifelenisi kakato. Mālō ʻaupito. Mālō ki he faifekau Folaha, kae ʻumaʻā e vāhenga Folaha, ʻi he fakakakato mai ʻa e fatongia ko ia. Mālie haka, mālie faʻu. Kole atu pē ki he faʻu, kātaki ʻo tānaki mai. Lolotonga ko ia ʻoku tau talitali ʻa e vahe talafoʻou, nau toka. Ko ʻenau taimi pasipasi atu kinautolu, teunga fakaʻofoʻofa, mo e tui fakaʻofoʻofa, hā kinokinofie ʻa e meʻa hono kotoa he ʻaho ni. Fotu mai ʻa e kau fefine. Ko e fasi tauʻolunga ʻo e fale ʻo e Lāmāsā. ʻO e fale ko eni, ko e faʻu eni ʻa Siaosi Tangifua, faʻu mo e fakafasi ʻe Viliami Fifita, Ko e kaveinga ko e senituli ua ʻo e lotu, 1826 ki he 2026. Lā Māsāia, Talafoʻou, Nukuleka, Nautoka, kau mā Manuka. Faʻu ia Siaosi Tangifua, kau mā hono fakafasi ʻe Viliami Fifita. Senituli ua ʻo e lotu, 1826, 2026. Pasipasi atu e kau fefine, fakaʻofoʻofa e hoʻatā ni. Mālō. ʻIo langi. Ki ai e Talafoʻou, Nautoka, Manuka mo Nukuleka. Ofi atu, toe pē toʻutupu ʻe tolu nai. Pea lava e ʻaho. Kei ulo lelei mai pē fofonga ʻo e laʻā, kei lava lelei pē mo e tauʻolunga tokolahi ko eni. Feʻunga mo e toko nima, feʻunga mo e toko 11. Kau tauʻolunga tokolahi ko eni ko e toko 11. Teunga Fakaʻofoʻofa, Topu Lanu-Kulokula, pea Taʻovala, Lokeha nai. Nonoʻo honau kongaloto ʻa e Sisi Maile. Mo e tekiteki Hakoʻi Maile. Ko e Maile Laumomo. Ko ʻetau fakamafola fakatonu he polokalama ko ia toʻutupu mei he malaʻe Māmaloa mei Kolomotuʻa. Taha e ngaahi polokalama ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo ʻenau toʻutupu. Fakamālō lahi foki he talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa ʻo e ako fakakalisitiane. Lolotonga e talitali ki he maau mālie mai ʻa e fasi, koeʻuhi pē ʻoku fakaʻamu ke malavalava lelei e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻEtau fakamafola malava ke ʻoatu ai ki he ʻotu muli na, kae ʻumaʻā e ʻotu Tonga ni. ʻE hoko mai leva ki Foʻui. Ka ko e hili ko ē ʻa Foʻui, te tau hoko ai ki ha tauʻolunga pea mei Haʻateiho. Fakamanatu atu pē ki he ngaahi vahefonua, ʻe hili Haʻateiho, pea ʻe hokohoko mai e ngaahi vahefonua. Hangē ko eni, vahefonua ʻEua, vahefonua Haʻapai, Vavaʻu, Nuʻusila pea mo ʻAmelika. ʻE hokohoko e ngaahi vahefonua. Ko e fakakakato atu pē kātaki ko e vahefonua Tongatapu, te nau toki fakaʻaliʻali kinautolu ʻi he houa ʻilo. Mālō. Lolotonga ʻetau talitali he houa ni ki he faiva ko ia mei Talafoʻou, Nautoka, Manuka mo Nukuleka. Kei fai ai e feinga ki he ngaahi telefoni ʻoku hiki ai ʻa e ʻū fasi. Kae malava ke ʻoatu ʻa e fasi ko ē ki he ngaahi faiva. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ke kei fakamālōʻia kinautolu kotoa pē ʻoku nau kei fakaivia ʻetau letiō 87.5 FM, kau fakataha ai mo ʻetau live stream ʻi he peesi Facebook, mo ʻetau YouTube. Tonga ʻoku kei teuteu ʻa e vāhenga Talafoʻou, Fale Kaulā Māsā, kātaki ʻoku poaki mai ʻe hili pē kinautolu ni, ʻe hoko leva ki he tauʻolunga Haʻateiho. Pea ka hili leva Haʻateiho, ʻe hoko leva ki he ngaahi vahefonua. ʻEua, Vavaʻu, Nuʻusila pea mo ʻAmelika. Mālō. ʻOku toe pē ha faiva siʻi mei heni kuo hokohoko atu ʻa e polokalama foki. ʻIo langi mai, langi mai. ʻIo langi mai, langi mai, pea ke tau pasi. Kuo tau lave, lave ai ko e tāpuaki. ʻEne teu tangata, teu tangata he lotu Kalafi. Ke toe misiona, misiona ki māmani lahi. Kuo taʻalo, kuo taʻalo e Kalofiama. ʻOtua mo Tonga, ʻOtua mo Tonga, ko hoku Mālie haka. Kau faifānau. Fakamālō atu ki he kau faifekau, Talafoʻou, Manukuleka, Lautoka, kau Mamanuka, mālō atu ki he kau Langituʻa. Fakamālō ki he faʻu, Siaola Tangifua, kae ʻumaʻā hono fakafasi ʻe Viliami Fifita. Kole atu pē ko e taha eni e ngaahi faʻu foʻou, kole atu pē muʻa ki he faʻu, ke ʻataki ʻo tānaki mai. Mālō. Ko Tonga ko ia ko ʻi loto e kau fefine, mei he Silapelua. Naʻa nau fai ʻenau fakaʻaliʻali, ʻenau brigade ʻanenai, kau tauʻolunga eni ko ʻenau toki aʻu mai. Kātaki ʻo pasipasi atu ʻa e siʻi fānau pea mei he Silapelua, ʻamanaki ke fakahoko ʻenau fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai e kī ʻiate au, taulanu ʻuliʻuli, lahi ʻaupito e ngaahi foʻi kī ai, ʻoku ko ia ʻoku tō haʻane kī, ke haʻu maʻu atu. Kole atu ki he ngaahi faiva ko eni ʻoku toe, ka maʻu pē hoʻomou ngaahi fasi tauʻolunga pea ʻomai ki he kau letiō, te nau fai ha ngāue ki ai ke ʻoua ʻe mou tatali e mātanga. Mālō. Mālie ʻa e ʻio. Lava ia e fakaʻaliʻali e fānau pea mei Silapelua. Fakamālō ki he haka mālie, fakaʻofoʻofa e teuteu, fakaʻofoʻofa mo e faʻu. Fakamālō atu ki he kau langituʻa. Kole atu pē ʻa e ʻiho kau mā talafoʻou. Ko e kiʻi kahoa ke fakamokomoko atu ʻetau kau konifelenisi kakato ki he houa ʻilo fakaʻosi. Ko e laka mai ki loto ʻa e vahefonua ʻEua, mou pasipasi atu, fakafōtunga lelei, fakaʻofoʻofa, fotu malimali, fakaʻofoʻofa e meʻa hono kotoa pē. ʻOku ʻikai ke kau atu e vahefonua ʻAositelēlia ʻi he fakahoko ko eni, kole atu ki he vahefonua ʻAositelēlia, pea mo e vahefonua Tongatapu, mou kātaki ke mou fakahoko kimoutolu ʻa e fakaʻaliʻali ʻi he malaʻe ʻilo. Mālō. Mālie ʻEua. Hoko atu ai pē ia ki he toʻutupu mei he vahefonua ʻEua. Funga fonua ʻi ʻEua. ʻA ia ko ʻeku fakaongo atu, ʻikai ke kau mai ʻAositelēlia mo ʻAmelika, te nau toki fakahoko ʻe nautolu e fatongia e toʻutupu ʻi he malaʻe senituli hono ua, ko e tēpile ʻilo ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu, fakahaʻapai. Lotu lelei pea ʻoku tau totonu ki he Laumālie. Ke tau fiefia mo fakafetaʻi ʻi he taki fononga kuo fai ʻe he langi, ke hoko e lotu ko e fuʻu tāpuaki kuo senituli ua ʻi hotau fonua ni. Ke tau fiefia mo fakafetaʻi ʻi he taki fononga kuo fai ʻe he langi, ke hoko e lotu ko e fuʻu tāpuaki kuo senituli ua ʻi hotau fonua ni. Vakai ʻene muʻa ki hono kamata, ʻa hono faingataʻa ke tali ʻe Tonga, takitaha nofo mo ʻene lotu muʻa, ʻa Tepui Maka mo Lotu Tamapua. Vakai ʻene muʻa ki hono kamata, ʻa hono faingataʻa ke tali ʻe Tonga, takitaha nofo mo ʻene lotu muʻa, ʻa Tepui Maka mo Lotu Tamapua. Tonga ke tau hiva, haleluia, ke tau pasi nima mo fiefia. Pea fakafetaʻi mo tuku kolōlia, he kuo senituli ua e lotu, kei Tonga pē ʻa Tonga. Ke tau tauhi maʻu ke tuputupuʻa. mo fiefia, pea fakafetaʻi mo tuku kolōlia, he kuo senituli ua e lotu, kei Tonga pē ʻa Tonga. Ke tau tauhi maʻu ke tuputupuʻa. Tonga ke tau hiva, haleluia, ke tau pasi nima mo fiefia, pea fakafetaʻi mo tuku kolōlia, he kuo senituli ua e lotu, kei Tonga pē ʻa Tonga. Ke tau tauhi maʻu ke tuputupuʻa. ʻAna ia e faiva ʻa e funga fonua mei ʻEua. Mālō atu e vahefonua ʻEua ʻi he fakakakato mai e fatongia ko ia e efiafi ni. Mālō e kei maʻu ivi, fakaʻofoʻofa e teuteu. Mālō atu ki he faifekau ʻo e ongo potungāue. Ko e lolotonga ni ʻoku tau ʻamanaki ki he hoko mai e vahefonua ʻAmelika. Nau teuteu mai pē mei he tafaʻaki fakatokelau. Mālō atu ki he taki, mālō atu ki he faifekau, vahefonua ʻAmelika. Mālō muʻa e tali fuoloa, ʻa e kei fakakakato pē e fatongia. Ko ia ʻoku fakamanatu atu ai pē ki he vahefonua Tongatapu, toʻutupu e vahefonua Tongatapu, kae ʻumaʻā e toʻutupu e vahefonua ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā ʻa e tau fānau pea mei he ʻapi ko Huʻatolitoli, kātaki ko kimoutolu ia te mou fakakakato ʻi he houa ʻilo e efiafi ni. ʻE ʻi ai kātaki pē ʻetau kī, ko e kātaki ko e kī ʻilo mai eni pea mei malaʻe, ʻoku ʻi ai e kī meʻalele, pea mo e ngaahi kī ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi faʻahinga kī ko eni. Ko ia ʻoku mole haʻo kī, ke meʻa mai pē ki heni. Hokohoko atu ai pē ʻa e ngaahi talēniti ʻo e toʻutupu, toʻutupu eni mei ʻAmelika. ʻOku pasipasi atu ʻa e taki ʻo e vahefonua ʻAmelika, toʻutupu, kae ʻumaʻā ʻene fānau, ko eni ʻoku nau lava mai ki loto ki he malaʻe, ke fakahā e teuteu kuo nau fakahoko. ʻOku kātaki ʻo pasipasi mai ʻAmelika. Mālō, mālō e kei tali fuoloa. ʻOku hangehangē ko ʻetau ʻaitemi fakaʻosi eni ʻi malaʻe ni, ʻa e ʻaitemi ko eni, pea ʻoku tātuku ʻaki ia ʻa e vahefonua ʻAmelika. Mālō. Hangē ko e fakaʻaonga atu heʻetau fakataukei, ko e faiva fakaʻosi eni ki he efiafi ni. Vahefonua ʻAmelika. Lava ia e fakaʻaliʻali ʻa e Vahefonua ʻAmelika. Fakamālō atu ki he taki, maʻa e faifekau. Fakamālō atu ki siʻi fānau, neongo hoʻomou fononga mamaʻo mai, mateuteu, pea mo e fakaʻofoʻofa hoʻomou faiva, ʻoatu atu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko e tapu pea mo e mātanga, Kole fakamolemole atu pē ki he konifelenisi kakato, ko e ngataʻanga ē ʻo e ngaahi faiva ʻo e efiafi ni. Ko e kiʻi kau toe ʻoku toe faiva ʻa Kolomotuʻa, faiva ʻa e kau ʻāngelo, pea mo e faiva ʻa e Vahefonua, tau toki tātuku ʻaki ki he houa ʻilo ʻo e efiafi ni. Ko ia, ko e ngataʻanga ē ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni, te u tuku leva ki he Sea ʻo e efiafi ni, Faifekau Taufamanu, faifekau ʻo e ongo Potungāue Vahefonua Haʻapai, ke ne fai hotau fakamāʻopoʻopo, ʻo maʻa ʻetau lotu tuku. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he talēkita fakalaumālie, ngaahi polokalama fakalaumālie ʻa e Siasi. Fakatapu atu ki he talēkita kau fakakalisitiane, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Fakatapu atu foki ki he konifelenisi kakato, kuo mou meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e kātoanga ʻa e toʻutupu he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō koeʻuhi ko e polokalama kuo tau lava fakakakato he efiafi ni. Pea ʻoku tau mamata kotoa pē ki he ngāue lahi naʻe fai ʻe heʻetau fānau mei he ngaahi siasi. ʻOku mālō atu ki he kau faifekau, ngaahi vāhenga, kae ʻumaʻā e ngaahi potu siasi, kae ʻumaʻā e kau taki ʻo e ngaahi potungāue. ʻOku mālō atu he ngāue lelei, ngāue lahi, ngāue fakaʻofoʻofa kuo mou fai ʻo taʻimālie ai ʻa e houʻeiki konifelenisi kakato, pea mo e fatongia kuo mou feia he efiafi ni. Neongo ʻoku ʻi ai pē hotau niʻihi kuo nau siʻi foki atu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, ka ko kitautolu ʻoku tau fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e fatongia ʻo e sea, ke u fakafofonga atu pē ʻa e fakamālō lahi. Fie puke e faingamālie ko eni ke fai atu ai mo e kiʻi fakamālō ko eni ki he faifekau ʻo e ongo Potungāue mei Vahefonua Nuʻusila. Ko e ʻofa naʻa mou fai mai ki he ʻōfisi ʻo e ongo Potungāue Vahefonua Haʻapai, ʻa e kiʻi laptop ke fai ʻaki ʻa e ngāue pea mei Vahefonua Haʻapai. ʻOku koloaʻia e vahefonua he ʻofa kuo mou fai, Vahefonua Nuʻusila. Pea ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō. ʻOku mau ongoʻi pē ʻa e ʻofa kuo fai mai, ʻo ʻomai e laptop ko eni ke ngāueʻaki he ʻōfisi. Ka ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha meʻa, ha mīsini photocopy ke ngāueʻaki he ʻōfisi. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he Faifekau Pule ʻo ʻAmelika, pehē ki he faifekau ongo Potungāue, ʻoku ʻi ai e kiʻi efu ʻoku ʻasi, hangehangē pē ʻe ʻi ai ha ʻofa ʻe fai mai ki he Vahefonua Haʻapai. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō he lelei kotoa pē kuo mou fai, kuo tau fiefia ai he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Mālō atu ki he ongo talēkita, mālō ʻaupito e fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, tau fiefia ai, ke fakaʻilongaʻi ai e mahuʻinga ʻo e senituli ua ʻo e lotu. Kole atu ki heʻetau himi tuku, kātaki ʻo lava mai. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni, ko hono 19 e himi, kātaki ka mou meʻa hake ke tau himi. Fakafetaʻi fai maʻu ai pē ki hotau ʻOtua, ʻi heʻene manatuʻi ʻa e tō ki lalo. Fakaʻosi. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi hoʻo ʻofa pehē mai ki homau faʻahinga. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ka tau fai ha fakaʻapaʻapa maʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Hipi hipi! Tau fakaʻapaʻapa ki he konifelenisi kakato. Hipi hipi! Tau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki heʻetau ikuna ʻo e ʻaho ni. Hipi hipi! Mou meʻa ā. Ko e lava kakato ia ʻa e polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻaho ʻo e toʻutupu, tau ʻinasi fakataha ai. Fakaʻamu pē ʻoku aʻu lelei atu ki he ngaahi lotofale kotoa pē ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā e ʻotu muli na hono kātoa ʻa e polokalama mo e talēniti ʻo e toʻutupu kuo fakahoko mei Malaʻe-Maamaloa. Hangē ko ia kuo fakaongo mai, ko e toenga e ngaahi kulupu toʻutupu, ko ē ke nau hā ʻi he ʻaho ni, ke nau kau nautolu ʻi he fakafiefia, ʻi he tēpile ʻilo, ʻi he ua fakaefiafi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ia e tangataʻeiki talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, pehē ki he Siasi Uēsiliana, heʻenau kei fie meʻangāueʻaki ʻetau fakamafola ke vaka atu ai e ngaahi polokalama fakahisitōlia ʻoku hoko ʻi he fonua. Fakamālō ia foki kau hoa ngāue ki he hoʻatā ni. Talu mei ʻanepongipongi na, fononga mai ʻo aʻu mai ki he hoʻatā fakaefiafi ʻo e ʻaho ni. Fakamālō kia Lisiate Tanatohi, pehē kia ʻOnesi Saluni, Pita Taka.